Leitung mun tuam gam tuamtuam a om it le ngaih Zomi nu le pa u le naute i damkim tekhiam o. Tuni tak USA gam, Zomi Innkuan ZI USA Board of Director te i mawhpuak piakna tawh kizui in ah Political Affair Committee panin ah, a thakin ah i vekpi in ah i damkim tekhiam ci-in ah hong nohset masa ing ei. In ah tuni tak ahih leh November ni 9, USA Central Standard Time nai 7 in ah, hih ZI USA Facebook media panin ah, tuni takin ah a diakdiak in ah hih i tenna gam USA gam a om i belh i suan le a gam mi i suahkhakna USA gam a om party, Republican Party le Democratic Party te i muituk teng, mipi nautang in i kan zawh loh teng siangtakin ah teltak le siangtakin ah hong gensak dingin ah hih tengah chief guest in ah hun hong pia hi Dr. Do Khup ahi zong, Pu Suanpi ahi zong ah, Pu Khawm Pau le Pu Suan Kimte ahi zong ah nakpi takin lungdam mahmah ung ci-in ah, ZI USA kipawlna aitan a masa in ah chief guest teng tungah lungdam hong ko masa ing ei. Hong ngaihsak tengin zong a ngai bek hi lo in na share sak un la, hih i kikupna thute pen khat le khat kitot nading hi lo in ah i muhziate a sanzawk nading le gam mi, USA gam mi i hihna tawh kituak in ah i knowledge te a khan nading i deihna ZI USA lungtuppi ahih tak ciangin ah biakna vai le gam vaite hoih takin khelsiam ding. Tua ciang minam sungah thu hoih tampi i genna sungah kammal khat mal nih hangin ah, tua khialhnate ahi zongin ah genkhelh hong om khak le tuate kimawh mat hi zaw lo in ah a hoih a tamzaw a hoihte kicinsak dingin ah tua hih i chief guest pu lite aitangin ah hong thum nuam masa in a diakdiak in ah tuni takin ah Dr. Do Khan Khup, nidang in ah ZI USA a zong Board of Director Chairman ahi zongin ah Board Secretary zong tampi tak, kum tampi tak hong sepsak in ah, bek tham lo in ah leitung bup Zomi Innkuan LZI khawng zong pan a na la ngei khat in tuni in ah a hun manpha tampi takte hong pia khia kik ahih tak ciangin ah Dr. Do Khup tungah zong nakpi takin lungdam. Tua ciang Pu Suanpi amah zong tu tam a a khawl panin ah kum 10 nai tang mah a pilna a siamna thazung thatangte sil lo in ah hunte mah zong khualzin ding a kisap le khualzin in ah refugee vai zong board chairman te le board ah ED hi ta le tua ciang board secretary zong kum tam khop mah sem in ah, tuni takin ah kei in panmun nei nawn keng, kei tawh kisai nawn kei ci lo in ah, PAC pan ka na cial takin ah hong mang ahih tak ciang nakpi takin lungdam in ah amaute gel pen a diak in ah, a beisa 2014 kim in ah Dr. Do Khup ahi zongin ah Pu Suanpi ahi zongin ah a beisa makai lui hi Pu GS Khupte tawh kithuah in ah minam a dingin ah UNO ah, hih ZI USA pen consultative status i ngah nading in ah tua tengah pilna uh a hun uh le in person ngiat in ah UNO zumpi ah hong na ngahsakte lakah nakpi takin ma a pangkhawmte uh ahih tak ciangin ah i makai luite mi citakte hi in ah tuni takin ah a thakin ah amaute citakna hangin kei mahmah zong tulaitak in ah ZI USA Board of Director sungah a kihel thei ka hi a, hih i makai masate zong hih mun panin ah Board of Director tengtan zahtakna pia in ah credit pia hang, bang hang hiam cih leh makaihna kipawlna khat peuhpeuh ah, na khat peuhpeuh i sep tak ciangin ah, khat bek i sep theih tawh na kikalsuan thei lo in ah i sepna khat peuhpeuh lawhcinna khat peuhpeuh hih bangin ah suangpi suangneu in thek cih mah bangin ah amaute Pu GS Khupte hi a, Dr. Do Khupte, Pu Suanpite in ma a pan manin ah UNO ah Zomi Innkuan min kilo thei cihte pen hi a, a phawk kha lo i om leh tuni takin ah a thakin amaute hong kihel kik theihna hang lungdam. Pu Khawm Pau zong nakpi takin lungdam, tuni takin ah hun hong piak manin lungdam in ah amah bel, amah le Pu Suan Kim pen tulaitak Board of Director sungah a kihel laitak Pu Khawm Pau pen Assistant Secretary hi in ah, a diakin Pu Khawm Pau zong gamvai minam vaite ah a madawk khat le Donald Trump bang zong do nang ci a min hong phuahsak bang zong ama i mupai cih khawng, Daw Aung San Suu Kyi khawng, Suu Kyi cih khawng a, a min phuak a, i zuihpih cih pen ama i kammalte a zuihpih gige i hih lam khawng zong tuni takin a thakin kiphawksak hang. Tua ciangin ah Pu Suan Kim zong tulaitak Board of Director sungah Human Rights, Zomi Human Rights Committee ah amah chairperson hi in ah, ama i YouTube channel ah zong, podcast ah zong follower tampi tak a ngah khat hi in ah, a man hunhun tak ciangah hong lut ding hi in ah, tua bang teng hi in ah, a diakin ah hih bangin ah mipil misiam thukan zote in ah, a madawkte in ah hih bangin hun hong nong piak man ah, mipi aitang a ta le Board of Director te tang a diakdiak in ah Political Affair Committee aitang in ah a nakpi takin lungdam. Mipi in nong theihpih ding un ah hih Political Affair in ah a beisa in ah scholar hi Professor Kham Khan Suan ahi zongin ah Professor Pum Khan Pau ahi zongin ah tongdam nih vei kikhah in ah tuni tak in ahih leh hih tengah mi li zahtak li teng tawh PAC pan a kinei ding suak in cin. A masa in ah tuni tak a pen kong pulak sa mah bangin ah debate hi nai lo in ah discussion hi maw, kikupkhopna muhdan sandante amaute in a na kan thute uh i tak ciangin ah amau pomzia hong gen hi a, nang a tawh a kibat kei leh kitot kisel nading le kiko nading a ZIUSA hong luikhia le amaute in amau i phutkhakna tungtawn a simna uh a sinna tungtawn in ah thu hong luikhia ding uh ahih tak ciangin ah kuamah kam hoih lo kam nimte tawh hih chief guest li teng in ah thu hong luikhiatna hangin ah amau teng i hong gen pen ZIUSA i dinpih le pom ding zong hi tuan lo a, mipi tungah deihsakna tawh hong gen uh ahih tak ciangin ah hih amau hong genna tungtawn amau personal peuhmah ZIUSA i cial ahih tak ciangin na ko kha kei un, bad comment tawh zong na pia kha kei un, amau teng aitang in ah ZIUSA in ah mipi tungah deihsakna tawh hong kigen ahih tak ciangin ah amau zong mihing mah ahih ciangin ah kam khial moh pau khial in hong om le zong na ngaidam un la, kuamah personal attack hi bawl kei ni ci-in ah tua hong thum masa nuam ing. Tu-in ah i hunte thu gen khat minute 10 ta ahi dia, i holimna zui in ah nai 9 ahi zong 9 le lang ciang peuhmah in man sawm ni in ah, a masa in ah Dr. Do Khup in ah hih USA gam ah party nih na om in ah, tuate sung panin ah ei mite sungah tu laitakin ah Zomite dinmun tawm cilik khat hong introduce lai ning in ah, i dinmun pen USA gam ah la om buang Christian hihna tawh, Christian ngeina tawh Lai Siangtho bangin ah ki-uk ding la deih buang. Tua ciang i Kawlgam sia lua mahmah in Kawlgam pan a taikhia in ah gam nihna India gam, Thailand ah le Malaysia gam thumna tun nadingin ah kihi Kawlgam la kiciah kik ngam nawn lo, Kawlgam sia lua mahmah kinunghei ngam nawn lo. A gam nihna i tun tak ciangin ah hih tengah hih tu laitak a Republican te lah bangci ding hiam, hih i khuataw lama Bennett-te ci mai ding hiam, tuate le tua ciangin ah i khamulte hong lutna hang a tuamtuam teng tawh immigrant lamah guk lutna a tam luat tak ciang ei banga UNHCR tungtawn a i lut ziauziaute, legal taka i lutnate pen tua tengin ah amau hong a deih loh manin ah khak laitak un ah a gam nihnate lah Kawlte pau le shi matu nau masok ta om in ah Zomite dinmun pen a mai la nawt thei lo, a nung la nawt thei lo. A hiang USA a tungsate lah i tu i tate adingin ah bang hileh Lai Siangtho mah tawh kituak in ah ki-uk kha leng cih teng tawh Zomite i dinmun pen kuamah peuh kitotna zong i neih loh dingah i nung la kik ngam lo, Kawlgam la ciah kik nuam lo, gam nihna i om le lah lamet om lo cih bang tawh ki-om laitakin ah tuni in ah a thakin ah tua kipanin ah Dr. Khup in ah minute 10 tangin ah nong hanciam tawh le Republican te in ah a dinpih uh thumei, thu ul le thumeite i theihhuai, amau hong paipih ziate tu ahi zong a beisa ahi zong amau i kilamzia ahi zong tua upatna nong gensak nadingin ah nang hun hong la masa uh leh lungdam ei leh. Lungdam ei leh Sia Tuang. In hih bangin ah hun nong piak nong support ah ka hangtang mahmah ing ei. Tua hi in ah tuni Zomi vive tamzaw a en suak dingin ahi zong Zomite zong i omna mun gam zui in ah i sandan le ei i veina tuamtuam zong a tuam ciat hong hi dingin ah tua khit ciangin ah US i tun zawh zong khat le khat kibang lo. Tua khit ciang i ukna lam i veina lam zong kibang lo. I kanzawhna zong kibang lo. Tua khit ciangin ah pawlkhatte pen a candidate level in ah hoihtakin ah bangci dih ah a sin ai kei le a kan cian zong om ing cih teng kawmkal ah thugen ding i hih manin ah a tel theih pen dingin ah kei muhna tawh hong gen suak ning in ah. Tua hi in ah ding a Sia Tuang i cih dan mah USA party lian nih om, Democrat le Republican a lian nih om in ah ahi zong a dangte zong honpi khat mah om in tuate a kithei kha ban lo ci mai leng maw. In tua lak panin ah Republican vai tawh a gen suak ni hang in ah. Hih bangin ah hih khen dan i neih ciangin ah a kikhenna om lo maw ci leng la om lo la hi sam lo. Ahi zongin ah Republican te i pom teng bang hiam ci le khat le khat zong kibang kimhen lo ding ci dan hi in ah, Zomi pom dan zong khat le khat i kibat lo dan mah maw, i Zomi movement a kipan zong ci dan a om hi in. Tua khit ciangin a hun zui a zong kilai toto ci tua kitheihsa hi in ah, ahi zong pawlkhatte i genna muhna dan hi leh US politics bang ahi leh a huampi dan in ah establish maw, a laihawl pawlkhat ah bang ci ding, a bulkipsa pawlkhat te a di lam hi leh a lam hi leh zong pawlkhat om. A langkhat ah a lam pan zong a conservative zaw deuh, ahih kei leh a khat zaw deuh pawlkhat na om. A di lam ah zong a liberal mahmah zaw deuh om in ah, i Congress a te zong amau percent tua zah cih mah a tuamtuam a na kipia dan uh in ah khat le khat pen kibang het lo cih pen theihsa dan mah hi in ah, tua khit ciangin ah Republican president te zong amau a run ding uh ciang platform khawng mah na om in ah, election platform khawng mah na om in, tua dan ah a om vialvual cih dan hi in ah, tua khit ciangin ah ahi zong a huampi in ah gen leng Republican te i a huam ah pawlkhat bel Republican zong kici nuam lo om in, te in ah conservative zong om in, tua khit ciangin ah a tuamtuam om in ah, khen nih dan in ah ngaihsun leng fiscal conservative le social conservative dan in ah ngaihsun leng, fiscal lam i cih ciangin ah hih a structure lam hi leh amau pen limited government maw, hih a diakdiak a government a cih ciangin ah federal government pen limit zaw ding in ah a lian a zai lo theithei hong hi ding in ah state i power maw, state tungah kinga zaw ding dan suak in ah, tua pen amau i ngaihsut, amau i muhna maw, limited government. Tua khit ciangin ah reduce taxation maw, tua hi in ah en tax i lak sang in ah tax khep lam hi in ah, tua dungzui in ah sipuai hoihna zui pan a hong hi leh zong tua pen tax zong hong tam zaw thei, tua hi in ah tax zong pen a history a tangthu zui dan in ah a tawm lam theithei dan in ah a deih nam hi in, tua khit ciangin ah One Big Beautiful Bill mahmah a zong 2017 lai a, 2018 a kizang tua Job Act a zong tua hih tax lam maw le pawlkhat hih kiatera bangin ah small business te bang ahih leh 20 percent a deduct thei ding cih dan ni te zong permanent a hong hi cih dan hi in ah tua lam ah kigen thei. Tua khit ciangin a thu dan ah free market capitalism dan suak in ah, leitung ah bel 100 percent capitalism om lo, 100 percent socialism om lo zong ahi thei khol lo, a laihawl ah om in ah, ahi zong a thu dan ah hih sumbawl sumzuakna lam hi leh free market lam pen a usapi dan suak in ah, ahi zong tu laitakin ah Trump in ah tariff, hih trade deficit i cih, export le import tawh US in ah deficit maw, a trillion kim bang 2024 a om ciangin ah man tariff lam, hih custom tax lam ci mai leng, tua teng pawlkhat hong hihna zui in ah pawlkhat bang in ah free market lam len kei ci a Republican sung khawng mah zong gensiat le a kidebate tuamtuam om ci mai leng. Tua khit ciangin ah a hampi zaw in ah Ronald Reagan hun khawng panin ah ngaihsun leng, bang ci ding ah, national defense lam maw, galvan lam maw, khat lam pen a let nadingin a deih. Tua hang man zong Republican hun sungah pen budget khawng zong tam pen suai zaw maw. Tua dan hi in ah, peace through strength ci pen a zang hamtang zaw pian maw. Ei thahat dingin, ei thahatna zui in ah gamdaihna om ding hi ci dan suak in. Tua khit ciangin ah social lam ding a ci dan ah social conservative lam ci dan hong hi in ah, conservative Republican a tamzaw pen amah constitution khawng zong pen amah ahi bang bang bang, Lai Siangtho biakna lam bang Lai Siangtho in tua ci leh ci, ci lai na. Tua ci hangin ah tu hun ah ci lam hong hi lo zaw i in ah tua lam ah conservative zaw, law khawng zong a interpret na zong tua lam ah pai zaw ci dan suak in ah, tua bangmah bangin ah social lam zong, social conservative zong USA pen bang ci leh hong kilamtung dan mah in ah Bible Belt i cih Lai Siangtho bulphuh a ci dan mah in ah, Judeo-Christian value i cih cih, Judah Christian hi i Lai Siangtho bulphuh a tua upna tawh kizui pen a tamzaw a len suak manin ah abortion cih khawng le tua khit ciangin ah hih LGBTQ lam cih khawng zong tua lam sang zong pen, tua lam sang zong bangci le a sang lo lam zaw a omdan suak maw. Tua dan hi in ah freedom in ah mipi i freedom neihna tung le government tungah kigal lo zaw in ah mipi i thuneihna a diakdiak in ah state i thuneihna in ah little government cih dan tua dan tungah kigal dan suak in ah fiscal conservative, social conservative lamah a omdan suak in ah ahi zong ding ah i cih dan mah in ah khat le khat zong kibang kim lo, President Trump hun sungah le President Bush hun sungah zong kibang kim lo cih dan in ah a tuamtuam in ah om toto ding in ah tua teng hong gen phot leng ai in ah den ciang in ah lawmte i gen na zui in ah kum toto leng suak lo dia maw. Lungdam ei. Lungdam ei Doctor Khup, nakpi tak lungdam in ah tu in ah Republican te i hih USA government kilamzia le Republican te dinmun a bulpi Doctor Khup hong neihsak khit tak ciang ah minute 10 sung tang mah Pu Suanpi in ah USA government te kilamzia le Democratic te dinpih diak mipi naupang theih ding a nong gen thei dia teh ci. Tua maw, tua ciangin ah tulai tua hong gen phot dingin ah maw, tua Pu Suanpi in hun hong lau le lungdam ei. Ngai. Ngen o le. Lungdam ei le hi, ya. Zomi Innkuan USA PAC ah thugen khuan, thugen theihna hun ka ngah manin ah angtang mahmah ing cih tua a masa in ah hong gen nuam ing in ah gen ding tampi om in, a tomin gen le hang bel den ah hiah lawm Do Khup gen tawh kilehbulh teng pen Democrat te i dinmun hi ci le hang bel nai mahmah le kilawm. In ahi zongin ah tua dan in ah gen vat sangin ah tuni in ah ka ngaihsut ciangin ah ei mite zong tampi tak khangto ta hang. In hih politic khawng zong tampi ki-uk ta ahih manin ah cih lungdam huai sa ing bilbel in, a hang pen hih dan in gentehna khat hong gen masa phot leng. USA khawng i tun cil lam in ah bangbang ahi zongin ah apartment khat ngah photphot le hang, i lungakna ding om photphot leh ci in ah, tua khit teh apartment ah kum bangzah hiam, kum 2 kum 3 khawng i om khat tak ciang inn khat ci in ah, inn a hoih zong hi tuan lo, inn a kici limlim, inn a min nei khat limlim nei le hang ci in, apartment i lut cil a, eima min tawh apartment i lut cil a i lungdam dan khawng, tua ciang inn masa khawng i lei cil a i lungdam dan khawng pen nasia mahmah. Tua panin ah inn i neih khit tak ciang, inn masa khawng i neih tak teh, kum 5 kum 6 khawng i neih tak, i hih khit tak teh, senpi pian teh inn hoih zaw maw, a thak zaw, a kilam hoih zaw cihte pawl khawng kilunggulh toto. In tua tawh kizui in ci le hang, US sungah ei mite i tun cil lam in ah kua party, kua party ci om masa khol lo. Milian khat, gentehna in ah Democrat ahi zongin, Republican te ahi zongin ah milian khat peuh tawh i kitheih khak, i kimuh khak pen ki-angtang mahmah e. Gentehna Democrat te i uliante khat tawh i kitukhawm a, an ne khawm, niangtui dawn khawm ahi zong, khut kilen kha bang zong ki-angtang mahmah. Tun pen tua hi nawn lo in ah, i dinmun hong khang toto ahih tak teh Democrat te bek hi nawn lo, kua ulian tawh kithei, ulian tawh kithei, milian tawh kithei ci hi nawn lo, kua ulian tawh kithei ci hi ta maw. Ulian i kitheihpih ding nangawn pen kiteel pian ta. Democrat lamte tawh kithei zaw maw, Republican lamte tawh hi zaw maw cih bang i khantoh zia maw. Gentehna, ei zetai USA zongin ah i kipawlna bang zong kuate tawh kizom zaw cih nangawn pen kitungtat thei, ci ni in ah kisulzui thei ta ding dinmun ah i din manin ah tua dinmun a hong tun masa i biak Pasian min phat masa hang ci in ah i khantohna khat hi cih tua thu masa nua, thu masa in ah a hong gen hi photphot ning mah ta. In ah i theihsa mah bangin ah Republican Democrat pen bel amau i a hoihna, a hoih lohna om tuak e. Koi lam hoih zaw, koi lam hoih lo zaw cih pen ei preference li a, ei deihtel zaw hi in ah, amau ngiat a pen, amau gentehna in ah puan pen a kang le a vom danin gen le hang, a vom zong a hoihna om, a kang zong a hoihna om. Tua nang koi deih zaw cih hi zaw maw. In puan a kang pen na deih leh puan a kang pen hoihsa ding. Ahi hanga puan a kang na deihna zenzen hanga tua puan vom pen hoih lo hi cih om na, cih theihna hong om tuan lo maw. Ama i hoihna khat na om veve. A hoihna a vom pen, a hoih pen zong na hi khin kei mah leh zong ama i hoihna dinmun khatah ama i quality khat na om. Cih dan a Democrat le Republican bang zong tua dan tuak a om e. Kei muh dan a maw. Amau i dinmun tuak a nih in om sa ing. In a main belief uh ci dina a difference a kilamdanna tawm khat in nia dena Lawm Do Khup in zong gen in ken a nih in a huam pian in hong gen ning in a zaw in a khatna tampi hong gen khin a kigen khin a tungtawn in a upna bulpi uh pen gentehna in a Democrat te ahih leh amau big government lam deih zaw maw. Government in na na khempeuh sai zaw deuh ding. Central government strong, strong government. A thahat kumpi. Tua ciangin a gentehna in a tua tungtawn a kumpi hat le tax le tax pen mihaute tungtawn in a kila ding in a mizawngte in zong tawmpiak zaw deuh ding in a kihawmzak zaw deuh ding. Tua ciangin a vai khat peuhpeuh pen mizawngte lampang zaw pian deuh hi le kilawm ahih takteh a thahat kumpi lam in a hu zaw deh cih dan pian in a big government, a strong government deih zaw maw. Tua mah bangin a dena gensa mah bangin a Republican ten pen limited government ding. I nisim nuntakna kumpi pen limit ding. Hong uansuat den lo ding, hong kisawhkhia den lo ding cih dan. Tua ciang gentehna in a Republican te i kumpi ngei ahi Reagan, Ronald Reagan bangin government is a problem ci zen e. Kumpi i cih pen bel piahtana bulpi hi ci liang maw, kumpi lian lua pen. Tua ciangin a nihna a main belief a nihna Democrat te pen social liberalism zaw maw. Cih tak ciangin a ei mite i zak zaw deuh dingin a pro-choice ci-in a mimal i individual right ci zaw deuh ding hi a maw. Mimal i khat individual hamphatna, mimal i hamphatna teel theihna pen thupi sak zaw. Tua ciangin a gun control khawng, gun pen mi khempeuh in neih a ut dandan a zat theih ding cih. Tua pen Democrat, Republican te leuleu in amau conservative zaw ciangin a pro-life maw. Tua ciangin a family value lam thupi sak zaw. Tua ciangin a mi khempeuh in a kiven nadingin thau neih huai zaw cih. Tua ciangin a foreign policy uh, a naingan chai gamdang tawh kizopna policy uh a pen bang om hiam cih leh Democrat te i deih zawk pen bel less assertive ci-in a not forceful zaw deuh ding. Gentehna in a dena Lawm Do Khup gen dan a peace through diplomacy hi zaw pian maw. Democrat te a pen diplomacy lam, usapi zaw diplomacy lam, kizopna lam tawh leitung buaina pen vengsak zaw ding. Tua mah banga Republican ten a foreign policy uh pen bel American interest pen more assertive maw. Thagui, thau lam a kizap le zong, thatang a kizap le zong zang zaw ding cih lam. Tua ciangin a support thau el le hang Democrat te pen a tamzaw a lamdang vilbil bel khatah nungkum a kitel a ci ni e. Numei laka pen 100 laka 50 in pen Democrat Party vote hi ci maw. Tua ciangin minority, racial sexual minority pen 88% in vote ci e. Tua ciangin a union member pen in a 56%. Tua ciangin khangno, younger generation maw, te 55% bangin vote. Tua ciangin low income, lower income te 53% bangin vote. Tua ciang Republican te en leuleu hang pen pasal ten deih zaw maw. Pasal pen 53%. Tua ciangin a khuata lama rural voter ci dih a lama omte 62% bangin. Tua ciangin a Republican pen white voter ci-in a mikang voter te pen 58% bangin vote ci maw. Tua ciangin a elderly khangham zaw deuhte 53%. Mihaute wealthy voters ci-in a 49%. Tua ciangin a a lam a lunglut huai mahmah khat a Republican pen biakna lama a hat 58% in vote hi ci ei ve maw. Cih tak ciangin a biakna a hat mahmah 58% ci ciang a 42% pen in a Republican biakna a hat veve hang vote tuan lo hi cih zong hi teng a mention ut hang maw taw. In a tua ciangin a Amau Republican sung hi ta leh Democrat sung hi ta leh faction na om e, dena zong kigen khin in ah. Republican sung bang, Democrat sung bang hi leh, hiah Clinton te phuaih lam ci ni. Amau New Democrat ci zawzen in maw. Tuate pen bel Clinton lamte pen bel amau social issue te ah liberal lua maw. Hih pa le pa, nu le nute zong phamawh sa lo zaw, pro-choice pen thupi sak lua maw. Tua ciang a free trade ci in ah, lumuhzi, ahih kei leh social welfare lam, ahi zongin a free trade maw, kungtuaizi, la sua kungtuaizi ci dih a, suak taktak a sumbawl paibawl theihna pen thupi sak uh maw. Tua mah banga zong hih tengah gentehna Republican lamah zong a moderate mahmah om e. Democrat tawh a kinai mahmah Susan Collins te pawl bang liberal mahmah uh. Republican ahih zenzen hanga amau pro-choice na mai ve. Tua ciangin a gay right khawng, gay marriage khawng zong a let khan uh maw. Tua ciangin ah a nihna ah kua pawl hiam cih leh progressive Democrat ci in ah, Bernie Sanders te maw, Warren te, Pelosi, Nancy Pelosi te maw. Tuate pawl in leuleu in pen bel amau bel hih universal health care ci dih a, mi khempeuh a dia cianmai songsiah muh pen thupi sak uh. Tua ciangin ah thau military zatna, galdona tawh kisai in ah thagum zatna pen deih lo zaw maw. Tua ciangin ah spending ci in ah sum zatna lam pen bel zang ziahziah lel ding phamawh sa lo ci mai ni. Tua ciangin ah mihaute a dingin ah tax pen increase sak lel ding phamawh lo cih dan lampang hi. Tua ciangin ah hih Democrat te i a fraction thumna khat hong gen suak vet ning in ah, a conservative Southern Democrat ci in ah, lam khat panin ah Blue Dogs zong kici maw. In hih Texas lama om zaw deuhte, Southern lama omte, tuate pen Republican pawlkhat sanga social conservative zaw veve maw. Amau hih pro-life mahmah uh, gay marriage khawng sang lo. Ahi zonga a kibat lohna khat ah amau pen right of state ci in ah big government deih lo ve. In tua ciangin ah military, strong military zong deih tuan lo. Cinopna Republican te tawh kibang kinai mahmah maw. Ahi zonga amau pen Democrat kici veve. Cinopna pen Democrat i cih a kici mi khempeuh in pen pro-choice hi khin tuan lo hi maw. Tua ciangin ah social conservative Democrat zong a om lua hi cih tua. Tua ciangin ah Republican lamah zong a faction khat ahi i theih dih ah a khauh mahmah religious social conservative Ted Cruz bang maw. Aman bel a gen siasia lel hi. Hih creation pen, creationism pen sanga sinsak ding cih nangawn pen aman a gen mate, conservative mahmah social vai ah tua bang. Tua ciangin ah a dang khat, dena Lam Khup i gen fiscal conservative mahmah pawlkhat zong om, New Right gentehna Paul Ryan te pawl khawng maw. Amau pen lam khat panin ah Reynolds Republican zong kici. Tua ciangin ah Paul Ryan te pawl bangin a gen uh bang hiam cih leh government i nasep teng pen privatization ci dingin ah a pualam company te semsak ding, gentehna ah department tampi tak pen company haiha dingin ah semsak ding cih nangawn, kumpi pen i thuneihna pen limit mahmah ding cih bang. Tua danin ah tampi tak ci ni, amau i sungah zong, Democrat sungah zong faction om, Republican sungah zong faction om. Republican i cih nak leh social conservative ding hi khin pah sam lo. Democrat i cih nak leh social liberalism ding hi khin pah sam lo. Cinopna Republican hi a kici leh hih pan pen pro-life hi ding, gay marriage letkhal lo ding cihna zong om khin pah lo. Ama i mimal preference ding, ama i mimal choice. Denin ah i gen masak dan ah puankang le puanvom ama i deihtel. Tua mah bangin ah Democrat i cih khin, i cih takteh, hih Democrat ahih takteh amah bel biakna tawh kituak kei. Ahih kei leh hih numei, nu le nu, pa le pa, kei te a sang te nam hi cih khit a, ei i stereotype ci dih a muhdan label kat suk pahpah dih zong hi na hi khin sam lo hi. I thuk tel taktak le amau Democrat sungah hi zongin ah, Republican sungah hi zongin ah, amau dan tekin ah na om veve, faction na om veve uh hi. Ahi zongin ah amau huampi in ah Republican le Democrat a kicihna uh om in ah social issue te ah pen amau i muhdan kibang khin tuan sam lo hi cih tua teng tawh ken hong gen ning ei le lungdam ing ei. Lungdam peuhmah ei Pu Suan Bik a, kei a kipan hiah hong en tampi takin zong phattuampih lawh ding Dr. Do Khup hi ta leh, Pu Suan Pi ta leh, a nakpi takin lungdam. Tuna a zomah, tua kilamzia, party nih kikala kilamzia le mipi nautangte theih ding, tua thu i ngaih khit tak ciangin ah Pu Suan Kim in ah amah i private YouTube channel khawng hi ta leh tampi tak a genna om khin sam na ven ahi zongin ah, hih party pi nih Republican le Democratic kikalah, hih zahta in ah ei Zomite in tua a masa chief guest te gel i hong genna dungzui bang hi leh tua zahpi a zong telkhelh luat nading om khin khol lo napi in ah, ahi zongin ah ei mite in ah tua ahih leh Lai Siangtho tawh kituakte ahi zongin ah tua ci pah i cihna pen hih politic nih kikalah pawlpi vai le biakna tawh bulh lo pah kha i tam, bangci danin ah hih Republican te i dinmun le Democratic te kikalah, a tua dan ah a paipi a policy te la tuamtuamte om napi in ah en i kitotpih, kikopih, i zat pahpah pen, hih party nih kikalah en i biakna i pawlpi tawh le tawh bulh thuah kha i kha tam cih tua vai, Republican lam pan hi ta leh, bang di ah hiah Sia Kim Pu, Pu Kim Pu in maw, mipite in ah ama muhdan hong gen dingin ah, tua amah hun pia hi. Hih party nih kikal i tawikhaina pen biakna mit, pawlpi mit tawh en lua i tam ahih kei leh, politic pen politic a paisak lo in ah, kiko pah phangphang kha i tam cih ama muhna hong gensak nadingin ah minute 10 le a kim khat, Pu Kim Pu in ah hun hong lak nadingin ah, hun hong pia ing ei maw, lungdam ei. Hello, kiza thei na? Kiza ei. Ok. Tua hi leh hong pau sawm ning in ah, hih taka ka ngaih pen hong phiat phot ning. Awle. Tua hi leh lungdam peuhmah in ah, kei aw, a kiza cin ciamteh ning. Tuni hih aw khat ka sin thak hi in ah, kei zong technology pen na siam lo lo peuhmah ka hih ciang a, a za lo bang hi zenzen le zong, maih lak hi a, bang lo khat tawh pau ding hi in cin. A masa in ah, ZIUSA, political lam pan mate, political affair pan in ah Pu Thomas Tuang in ah hih bang nong vaihawm man in ah lungdam ing. In ZIUSA member ahi, board member zong, board member lo ahi zong, a dia hia Pu Suan Pi ahi zong mate. Nungkum a ko zong a kithuah kei, a kiho zel. Pu Khawm Pau te Malaysia pekpek a, ZAM tangthu khawng a zong ko zong a kizui hi ung. Zoom sungah a lut pahpah pawl hi ing. En kithuah mahmah ung cih leh. Hia Dr. Khup zong, kitam thuahna lian om kei zaw in ah hiang theih mahmah na ciang khat nei ing. En, ka theih dan pen online khawng pan ciang hi in ah, sanggamnu U Sian Dim bel Tulsa kimu zelzel ing in ah, Dr. Do Khup pen, mimal lian a gina tak a kimu luatna hi cih lian om kei na hiang, ka zin ni mahmah khat hi ci in ah hih teng gen nuam ing in ah, a masa ka gen nop bel hih i gen ciang a pen, hih teng i gen ciang a pen, Zomite in ah hih dan a political, politic tungtawnin, nainganyi tungtawnin ah, a langkhat lam a lut ni, a langkhat lam a lut ni cih hi lo in ah, i lunggulhna ah bang om hiam cih leh, kei bang, Pu Tuang in nong hopih ciang a bang hiam cih leh, Zomite in ah tua hong gen mah bang a, themkhat i muhna, i san dante zong khat i san pen kitelpih in ah, khat i san pen kisanpih in kitelpih leh tua hi leh, a nuam zaw deuh tam ci hi. Kei bang hi leh ka party affiliation pen party om lo maw, a hang pen Trump zong vote ngei, a hiang khatvei kan vote tuan lo ci bang. Obama va vote lo, Joe Biden va vote lo, tua tungtawn a en ding ci leng kei bang hi leh biblical viewpoint pan conservative zaw ding dan hi ing. Ahi zong ka party affiliation lian hi leh registration hi leh bel independent a ci gega hi ing. A hangin a bang hiam cih leh ka muhna US i government pen ken a nih a hoihsa. A nih a hoihsa na hiang a nih vuah a hoih lohna uh, a thanemna uh om. Tua mun om tuaktuakin khatna tua hong kisawl pen ah hong lengto zual pah sin ning in ah. A diaka tu tunga Zomite khasiatna le hehna pen bang hiam cih leh Muslim meya cih hi ngeungau pah lian dehtaka en gen leng maw. A hang pen bang hanga tua hi kiheh zaw hiam cih leh mite muhna social media tungtawna i et ciang hehna pen bang hang hiam cih leh America pen Christian gam hi cih, Christendom cih pana a ki-et cianga pen Muslim khat cih pen thuak zawhna haksa kisa. Tua khat pana Zomite pen ei a tamzaw 90% pan 100% kikal pen Christian i hihna tawh kizui a. Tua viewpoint tawh kinak et cianga New York a hausapi ngah cih khawng pen a diaka Christian hong hih phat loh ciang cih lampang pana na sakna hi in ah kei muhna maw. Naingan yi tel luatna hang hi lo, politic vei luatna hang hi peuhmah lo ci-in ah tua kei tongtat dan ka muh dan tua hi in ci-in ngaih. Tua zah khat mah in ah a diaka Christian cih a nak pom mahmahna tungtawna naingan yi cih pen a nak hi a, hi bangin koih phot le hang in ah. Naingan yi cih pen hi banga koih phot ding, politic hi banga koih phot ni, government hi banga koih phot ni, Christian gam hi cih view cih ngaihsutna lian tawh et lian cianga pen New York City pen cih lian lungtang sungah tua pen 50% pan 100% kikal peuhmah pen lut cih khat bel tua bel a om hiuhiau gige. Honkhat tena na sa mahmah, honkhat tena nopmawhsa, honkhat tena thuak dan baihsa lo. Tua zah khat lian mah a, a minpi in ah lo pah ni in ah Zohran Mamdani, amah diak bang kum 34 pha, Muslim hi mah, a hianga a dang khat pan hi leh zong Hindu zong kici thei ding. A dang khat pan hi leh mixed religion zong kici thei, biakna nih le thum kigawm zong kici thei ding. A dang khat pan hi leh culture pen kigawm mahmah zong kici thei ding. Bang hang hiam cih leh law, biakna law tuamtuam le American law khawng zaw a tawh a bang teng tawh kigawm mahmah mi khat hi ding. Tua tungtawna bel Zomite in i et vat cianga America a dinga shock pian cih ding, tua pen kingaihsun thei in cin. A hun beisa ciangciang ahih leh a diaka hih Muslim tawh kisai lianah meia gina a US a om liang lo. A Michigan lama om inah a neu khuaneu cih khawng mi 5000, 10000 cih khawng omna cianga om lel. Tua lo hitakah leitunga khuapi penpenah hong om ta ngiangnguang cianga tua banah muh thei dinga UK khawngah a omsa om inah tua tungtawnah tua cianga Europe khawngah leh conservative tenah lunghimawh napi a nei ahih cianga tua a zaza khinte a dinga podcast khawngah a diaka Christian conservative te thugenna tuamtuamte, Europe khawngah thupiangte, Europe pen Muslim gam piang ding hi cih khawng ahi zong mate a uang a genna ahi zong ahi bang a genna ahi zong tuamtuamte a kingaih cianga tua pen na sa phadiak cih lamin kei tua banginah laksak ing. Tua pen Zomite muhna a huam a ka etna hi in cin. Tua lo a siate le puten zong hi a masa no zong a bangci de government introduction ai kei leh government one on one pe ngeingai ta kei ciang ken zong themcik pe nuam pong ing inah. Khatna hih US government diak pen bang party bang party ei zonga a suk lo thei lo ding dinmun a kilam hi cih nambat khat gen nuam ing. Gentehna pawlkhatte bangin Trump pen third time lunggulh hi ci ahi zong, ai kei leh Trump pen dictatorship lunggulh hi ci ahi zong a tuamtuam om inah mi khat in tua dan a hih nuam vat zong a kihih vat thei lo dinga government kilam ngiau. A leitunga constitution kici lakah tu dong tak a kimang constitution pen kilaihlaih se lo a maw, amendment kici inah etphat a om le ki-en pha inah tua etphat khempeuh zong pen ratification kici inah kipsakna ci zong om khin hi tuan lo. A diakah US a pen etphatna pen a 10000 val tham a ki-en pha. A ki-etphat zenzen hanga ratification ci a kipsak cih tawh kisai pen constitution a kiguang lian cih pen a 27 bek hong om ta ngiang uh a cianga pen US i constitution sanga a zahtak kai leitungah constitution om lo ei cia tua hanga Democrat Party ei zong Republican Party ei zong sawtpipi khat in bek kumpi semcip, president semcip, makai semcip cih a om theih lohna gam ahih manin America pen leitungah human right ahi zong, religious viewpoint, biakna lam pan ahi zong a hoih pen na mun mah hi veve cih pen kei bang tua lamah en nuam kai ve. Tua khit ciang tua a diaka tu laitaka kilunghimawh tua, Zomite lunghimawhna pen New York mah hi zelzel in. Government level pen nampi in ah level thum a om in ci-in ah, khat pen federal level kici in ah, federal level ciangah pen state khempeuhte kipawlna le state khempeuh tungah a pai pen federal level kici in. A diaka US Constitution cih hong lam ma uh pen confederation kizang in ah, confederation hun ahih leh amau i state ciat in constitution nei in ah, tua teng tawh central government om lo. A hang pen tua hun a constitution gina, federal level a kideih lohna a hangpi tak pen bang hiam cih leh US in kumpi deih lo, UK banga kumpi king, kumpi kideih ngiat lo. Tua ciang central government a gol luat ding launa tawh confederation a pai uh in, a hianga central government om loh lawmlawm cianga, hong piang lo lawmlawm ahih cianga ci a, tua i zat US a kizang constitution thuguipi pen hong kilamto a, tua pen tuni dong ciang a kip ngeungeu. Tua in ah power thuneihna a piak pen level pi thum a om in ah, level pi masa ahih leh federal government, level nihna ahih leh state government, level thumna ahih leh municipal government ci-in ah, tua pen tua New York City a mayor i cih pente hi. Hih teng thum pen amau tumtaka powerful vive hi uh. Amau muntak pen kisawk gawp theih cih taktak om lo. Ai ciang khat a kisawk theih ciang om. Mayor khat in zong federal government khat pen a nial nop le a nial theihna ciang khat om in a yang ciangtan om. Tua bangmah khuasung mayor khat zong pen federal government president executive branch khat in ah a sawk nop le sawk thei in, a sawk theih lohna ciang zong om zel. Hih tengin pen amau level ciat a thu nei mahmah cih pen tua pen a mipi theih ding deih masa ing. Tua hi in gentehna in Trump in ah New York City pen funding ka cut ding hi ci ahi zong mate. New York City ah pen federal sum limlim lut lo ding a hi phial zong tua dan tuamtuamte om in, a hianga tua bangte khempeuh pen ahi ziauziau a piang khin hi pah tuan lo. Bang hang hiam cih leh US ah pen checks and balance cih pen constitution sungah hoih taka ki-at ahih cianga checks and balance ci-in ah bang hiam cih leh kitawi kha in ah, khat in a lek le lek suak zo lo ding khop a, khat in kah kik thei ding dinmun a tua bang omnate a ut khempeuh sem suak thei lo ding a, a ngawng ngai zong meh, a kawng khawng pen zong gakna cihte om den, filibuster cih khawng zong a tuamtuam om den ahih cianga tua hanga tua in ah US ah pen mi khat pen thu nei lua cih limlim om mawkmawk thei lo ahihna. Tun gentehna Trump bang hi leh thu nei mahmah ta hi ve. Thu a neih mahmah hanga Supreme Court in zong lunghimawh veven. Tu laitak bang hi leh siah tung siah phei cia Zo kamai gen tariff a kici cih pen bang Supreme Court tung bang hang hiam cih leh hih pen extrajudicial ahi hiam cih dinmun ciangah kilunghimawh ta hi ve maw? Cihnopna ka gennopna President pen veto power kisam. Ahi zenzen tua veto power bekbek tawh a sem thei den kei hi lo. A tawntungah tua bekbek tawh na khempeuh a ut bangbanga ahi mang hi lo. Tua hi cianga Democrat ahi zong, Republican ahi zong siatluatna om lo, a siatna bel om den. Siatna om den ang sia lo makpak thei lo. Kum 8 tam 2 a kisem khat in siatna tampi tak a bawl leh honpi khat tua a kum dang khat cianga kileh kik zel ding. A hang pen bang gentehna a kileh kik bang khat gen ding hi leng Obamacare bang pen a minthang penpen signature, Democrat te signature minthang penpen Obamacare hi ding. Tu dong ciang a kithat zo lo Obamacare lai ve. Tua hi lian taktak mah tua zong tua HR 1 kici Big Beautiful Bill sung kha Obamacare thahna ding policy tampi tak kibawl hi mah leh tu dong ciang government shutdown, US history a sau penpen shutdown ngom theihna pen tua Obamacare signature a hoih luatna kinang siang zo lo hanga tua government shutdown cia i Zomite tampi takin food stamp ne zong kisam mahmah ding kim lah i ngah zawh lohna. Thukhen zumte khawngin na pia un, a full in piak ding hi ci a hianga Supreme Court dong ciangin piak kul nai kei phot, a pai bangin pai phot hen cih bang ei zong tua dong cianga a tun liangna pen Obamacare i signature hoihna, ai kei le socialism i lam khat pan hoihna tampi tak om kidawk. A hiang tua hoih i cih khat pen viewpoint i et dan tampi tak tawh kidang ei ciah tua hanga et dan in sai mahmah. Tua cianga a tamzaw Zomite pen bang hanga a traditionally a conservative kihi hiam cih leh i hihna kei pan kipan a tamzaw pen a biblical viewpoint Lai Siangtho tungtawna conservative kihina, pro-choice hi lo ina pro-life, Nuntakna i pen hong kipia hi in ah, ei bang i deih banga lak ding nam hi lo cihte. Nupa cih pen Pasian in hong piak hi in ah, ei deih thu a pasal piang zel, numei piang zel cih nam hi lo cihte. Tua pen Lai Siangtho tawh kituak pen thei taka, tua hanga Republican ahih kei leh Conservative a kihi ngeingai pong hi in ah. Tua lo Democrat lamah zong bang hanga tampi takin ah immigrant te le ahih kei leh minority te in ah Democrat hi ngeingai uh hiam cih leh, pilna a nei uh cianga tua individual rights, human right, a tuamtuam right honpi khat leh a diakdiaka immigrant law tawh kisai pen Democrat lam hoih kei mawk ahih cianga ci ahi zong e, tampi tak om in cin. Ka cih ciang hih tua i gen ciang pen ken pen a debate ta baw deih lo ka ciang mate, a pro and con ci ding maw, a hoihna honpi khat om tuakte en khawm siam a, tel siam leng tua leh, gentehna-in New York a socialist khat ahi phial zong, siatluatna zong om ding, zong om lo ding, suahpi kimang lo ding, a hiang hi thei le bel, ei deih dan lian taktak hi le bel, a New York ngiangnguang buangah London la hi lo sam ahih ciang, lutun ngeungau teng hi kei leh, cih khat bel lungsim sungah om pian le kilawm. In tua ciang tawh ken thu hong khup ning in ah, ka minute val maw, cing maw zong thei kei ngei, lungdam peuhmah le. Ai nakpi takin lungdam ei, Pu Suan Kim. Hi in ah, thu Pu Khawm Pau a na kigin ning, Pu Khawm Pau in hong gen ma in ah, a hiah Doctor Khupte, Pu Suan Pite zong, Pu Suan Kimte zong, tua a dang topic thu kong dot tak ciang, a dang question te kong dot ciang gentehna-in, Doctor Khup bangin zong tua lawmte genna teng na kum nop le tua a question kong dot kik khit ciang, kong dot kik ciang a tua ma in ah, kum nopna, behlap nopna om leh, ei a pen limit lo hi. Ahi zongin ah tua bangin ah thu nong gen uh ciang ah, mailamah debate dan hi lo in ah tua bangin ah hong om theih nadingin ah, ken thu lu pen, a question pen a tuamtek na vek un hong dawng thei ding deuh in a tuamtek kong piakna pen, tua dan a debate a kitang nialte kikawknate om loh nadinga hong hi hi. Ahi zongin ah kuppih nopna nei uh leh, a question, next question nong dawn ma un ah tua nong gen nading suakta mahmah ding maw. Hi in ah tua hi in ah tun leh tua i gensa na ciangah hih USA gam sunga level ah, Pu Suan Kim hong genna nei zawh tuamtuam ah hiah biakna vai ah cihte i zak khit tak ciangin ah, den a i cih dan ah, a tamzaw zong ei teng sungah zong a tamzaw phial bang zong, gambel mah tawh kituak a, tu laitakin ahih leh, biakna thu, Lai Siangtho thu tawh kituak i cih sa hangin ah Republican te bangin ah Donald Trump in tu kum a dingin ah, immigrant, refugee 7500 bek ci mawk in ah, i Zomite hih ciangah USA gam mi i suah nadingin ah, gam nihna pan gam thumna tun theih nadingin ah, tua bang gambel mah tawh i lamet kawmkal a nidangin ah, mi 10000 le 20000 ei hun lai khawng in ah cih bang om ahih tak ciangin ah i Kawlgam la sia mahmah a, a siatna hangin ah a tai zo teng, gam nihna kitai buang a, ahi zongin ah 7500 hi leh ei lamte kihel khak tuak het lo hi tak ciangin ah hih gambel mite adingin ah hih party te i hong sukkhak dan Pu Khawm Pau in ah tua ZM ah zong palai tampi tak gambel vai tawh kisai in ah, tua khai tak ciangin ah, tua lamsang hih gam nihna a om laite le hong taikhia zo nai lote adingin ah kilawm lo pipi in ah USA citizen i suah theih nadingin ah party te i kilamdan zia tua nang, minute 10 tang a lem dandan in ah nong sutsak na Pu Khawm Pau nang hun hong lau le maw. Ok. Lungdam ei le, Pu Thomas Tuang, ahi zongin ah, hiah, i makaipite na tampi tak gen khin in ah, kei a lian hong gen ning in ah, tampi tak USA in teng khat val bang a sapna lakah zong tam kitung tuan lo ahih teh, Pu Trump a masa term lai in zong tua zah khawng mah hi ci ngel ing in ah, 10000 kim khawng khat hi, 10000 le 7000 maw khawng hi in, a kitung lo ci ni, gam nihna pan a kitung lo. Ahi zongin ah tu laitak khawngah hong tung om le zong a masate vaihawmna tawh hong tung khawng zong hi in cin. Tu tadih in bel teng khat valval a kisapna lakah zong tam pha lo hi teh, 10000 valte bel, 7000, 10000 te bel ei gam nihna om pawl a dingin ah lamet om lo ci leng kikhial lo maw, kihel kei ni. In ahi zongin ah dena makaite gen mah bangin ah kumpi bel amau hong kikhelkhel hi lel in ah tua tam hong bei zong kuang kah ding. Mah tawh amau khat a kiat a khat a kah takteh kha khat sung bang a thu a la teng uh amau deih loh teng lum le ta saithua ni tum uh hi in ah hong kilaih to zel ding ci ni. In ahi zongin ah hong tung ding gam nihna te a dingin a bel tu hun sunga dingin lamet tawm mahmah bek hi loin hong tung om zenzen leh tua Pu Trump i paipih policy bang a deihdan hong gualzo toto hi leh refugee te khawng bang nidangin ah i tun tak cianga Medicaid khawng kingah pah in ah automatic a food stamp khawng tua teng mah tawh ei kakuaisi khawng kisun thei. Tua khit teh green card khawng, citizen khawng ahi zong a free a kingah thei cih dan tampi tak tua i hamphatnate pen a kikhak ding hi maw, a kikhak khin hi ci ni. Refugee hihna hang tawh automatic a Medicaid bang a kipia nawn lo, food stamp zong kipia nawn lo. In i qualify na tungtawn a na sep zong ding, na sem ding ci zongin ah innkuan tam ding cihte kipan income tawm ding, tua amau i ciangtan zah sungah i lut, a lutte bekin a ngah ding hi in ah refugee hihna tawh automatic a ngah pah cih dan om lo. Tua i ciang tua pen khawlsak ta. In tua i ciang gentehna tu laitak bang refugee khat single khat hong tung leh bangmah ngah lo ahih cianga dam loh khat sih khat hong tuak hi leh vaisa mahmah ding. Kakuaisi khawng kisun dih leh zong ama sum a piak kul ding, nasep la ngah lo ding, a thaupanzi teng tawh bei ding cih dan tampi tak maw. In ah hong la hong tung khol ken cin hong tung om leh zong hamphatna zong tampi tak hong sukha hi ci. Tua teng a tom in ah ken hong dawng pak ning ei mate, Pu Thomas tua. Lungdam ei. Ok, lungdam. Lungdam ei Pu Khawmpa, dena ka cih dan in ah tua bang question kong piak lian hang dena i lawmte kupte zong behlap nop ahi zongin ah tuamtuam om leh kingah lel hi. Ei a pen tuni i kipat ni hi in ahi zongin ah suak taktak in ah no chief guest na pilna siamna tawh na ho pen no i theihnate hong limit lo ding hi ing cih tua ZIUSA PAC panin ah tua hong thum nuam le hong theisak phapha ngei. Tu-in ah dena a kigensa teng lakah New York a mayor pa maw, မြို့တော်ဝန် pa i vai pen hih tengah Doctor Khuk, Doctor Do Khuk pen New York ah kum 10 val tham bang om in cin, tua sungah zong dena cih mah pen tampi tak dena ZIUSA te UNO ah i lut theih nading a kipat tuamtuamte tua New York ah a om sungte aman New York thu nak theih mahmah ding ahih tak ciangin ah hih pa vai le New York media te i thupi dan le thuneih dan aman hong gen hen la, tua khit tak ciangin ah Pu Suanpi a na kigin dingin ah Pu Suanpi in ah dena a Facebook ah a post vai pen ken a question hong hih khin in ah Doctor Khuk in ah tua nong dawn ma in ah nang dena na gen sungah na gen mangngilh khawng a om le zong tua teng tawh hong thuah to la, New York ah a om sau, a sau vei lo a Columbus ah a kipiang pan hi in ah ahi zongin ah New York thu nak tel mahmah ahih ciangin ah tua media thak pa in ah ka sem ding a cih teng zong a piang zo mu ding hiam, a hi thei ding mah hiam, media khat i thuneihna pen New York pen bangzah tan thupi hiam, gentehna in tua ban bus khawng free ahih leh, ahih kei leh a tamzaw mizawng ta dingin ah inn man khawng kiamsak zo takpi ding hi leh ei Zomite in zong a va delh huai diam, New York khawng a va kituah huai diam cih khawng a kipan leh tua ciangin ah kum 34 khat immigrant khat in ei bangin ah New York ah suak, media suak zo ahih leh ei theihna governor le media zong a kilamdannate zong mipi zak dingin hong hi la, upmawh sangin ah president khat challenge ngam khat cih pen thunei mahmah le New York zong neu het lo dei ciangin ah Doctor Khuk in ah a hun pen minute 10 i cin na hawm thawh le zong hong zang to la, tua teng suak taktakin ah hong hawm sawn kik o le lungdam ei Doctor Khuk. Lungdam ei. In Sia Suan Kim in zong ding a hong gen in ah US ah a le za ci mai leng government tuamtuam structure in New York i ci bel New York City i ci nopna dan suak in ah zong New York City le New York State, Yangon မြို့ le Yangon တိုင်း ci dan in New York City Mayor ci pen Yangon မြို့တော်ဝန် dan hi in ah, Yangon bang hi leh i suli ngei a မြို့တော်ခန်းမ suak ding ngai ve maw. Tua hin CD hi in ah i theihsa dan mah in ah federal level pen a lian pen hi in ah tua khit ciangin ah state 50 le Washington DC pen district dan suak in tua pen White House i control ci mai leng maw, federal i control na nuai ah city mayor zong om in, governor ci khawm lo, state khat suak lo. Tua khit ciangin ah territory pawlkhat om ci mai leng maw, Guam ci dan. Tua khit ciangin ah hi native te in ah amau nation khawng bang ci kei in ah tua zong upmawh sang zong na a khawk na tam veve dan hiam maw. 400 kim maw, i kile bangzah maw, 400 val kim maw ci dan. Amau zong state nuai dan mah ah thuneihna ciangah state level ciang dan khat phial mah hi sam in. Tua zong autonomous pi khat mah suak maw. Tua hi in ah local government ah deng a Sia Suan Kim cih dan a municipal om in ah tua nuai ah zong township dan zong om thei maw. Township pawlkhatte in amau le amau kilam in ahi zong a tax vai khawng ah zong city na let kim khawng zong om, county zong om kik lai la suak in. New York bang hi leuleu le khuapi lian pen le leitung ah zong a kithei khuapi lian pen lak khat mah a kihel dan suak mah in. Amau i New York City ah pen county nga om dan suak maw. Amau borough nga zong ci thei, county nga zong hi. City dangte hi le pen county khat ah city bang na maw khat om thei maw. A tuamtuam. City phuai dan pen kibang het lo. Columbus bang bel county thum a om in ahi zong Franklin County na nak huam zaw ci dan suak om. Tua khit ciangin a city kilam dan ah zong i city ngaihsun le en le hang in ah pawlkhat pen suburban pawlkhat ah a mihaute pawlkhat na om in ah a kim a maw, a khuapi lian kimte na om in ah, a city sungah a downtown khawng ah pen bel immigrant lamteng khawng maw, a diakdiak in ah mivomte ci khawng om in ah mikang pawlkhat tawh ci dan uap in a tamzaw khuapi lian i cih a million valte dan khat bang hong suak bang hi le bel Democrat pai zaw cih pen theihsa. Ahi zong ding a lawmsuanpi cih dan mah zong R le D zong a tuamtuam om maw. Gentehna bangin ah Kentucky maw, Lawm Khaw Paute i state bang ahih leh a governor ding uh bel D bangte deih thei cih ciat maw, ko ai maw. Ahi zong president khawng le a Congress level, Senate level khawng ah pen R te pen khom mahmah, kip mahmah cih dan thei. Tua dan hi in ah New York lam a Republican te zong Kentucky a Democrat te pen a conservative zawkna zong om thei maw, tua dan om thei. Om. Tua khit ciangin ah federal pan zong executive om in ah a judge zong om, a judiciary lam om, three branch i cih dan mah, Congress ah zong House le Senate om. Tua khit ciangin ah state level ah zong Nebraska pen khat bek om hi ci leng amau unitary. Tua lote ah zong a House le Senate dan mah om in ah, State Assembly om. City level ah zong City Council na om in ah, tua khit ciangin ah executive lam a len pen bel mayor cih dan suak in ah. Ahi zong New York pen ding a i cihsa dan mah in ah, a sipuayi lam hong hi leh a population le a huzamna zui, a diakdiak in ah UN omna, ahi zongin ah Wall Street khawng, ahi zongin ah fashion lam khawng, ahi zongin tua hi in gam khat bang a ding le a sipuayi a liatna lam pen a 12na maw ci maw, tua kim khawng a om ding dan suak in. California State bang gam khat hi leng ko pen sipuayi a lian pen lina hi ding aw a cih dan a maw in. India level khawng dan suak ding ahi maw California bang cih dan hi in. Tua in ah New York hi a thupitna tua mun ah suak le en le. Tua khit ciangin ah nambat bel thupi maw. Tua in ding a i gensa Muslim te maw, tua te ruang in ah a biakna lam in ah ngaihsun le a minam lam in ah ngaihsun leuleu zong i theih ding in ah India suante bang hong hi leh pawlkhat Africa lam ah va pai in tua pan in ah US lam, Canada lam ah zuan kik om. Tulaitak ah i FBI director bang India suan ahi hangin ah Africa lam mah zong. Tua mayor thakpa zong Uganda pan a suak dan suak in ah, Uganda ci zong ka theihna ciangah Seven Day bang a tam mahmah dan suak in ah, Seven Day hi phial hiam aw ka cih a, Sia Suan Kim bang a dong dek thak dan suak in. Tua dan ah Uganda panin tua khit ciangah amah a kum 7 khawng hiam aw US hong tung dan in, a nu le pa zong mipil mahmah in. Hih thei ding a, i Fortune 500 khawng ahi zong, bang ci a Google, Microsoft cih khawng a tuamtuam maw. Hih FedEx cih khawng a kip kip zong i CEO tampi takte pen Kala suan hi na. Immigrant lam pan zong pen Mikangte sang zong amau a khasum uh tamzaw ahi maw, India te hi na. New Jersey lam ah zong tam in ah, tua khit ciangin ah New York pan zong population na tam veve. Ohio zong a tam pen na lam khawng man na hi veve dan ahi ve maw. Immigrant lak pan zong India suante na tam hi a maw. Tua in tu laitak bang Republican lam panin ah governor dingin a candidate maw, Vivek, presidential zong amah a run ngeisa hi in a zong thei ni na. Tua zong amah Republican lam pan zong India suan ci dan mah hi na. A minam vai na ngaihsun le amau i a thupina uh zong nasia mahmah. Kum 34 a zong tua dan a hin amah i ahi ngeina pen ahi, amah City Council ciang khawng bek mah pan hi na, tua pan a ci dan in. Pawlkhat governor khawng ahi zong, ahi federal lam khawng a cabinet level khawng ahi kei le representative ciang zong New York mayor ding pen a lunglut veve ding ci leng maw. Tua in amah pen a mimal vai in ah amah i a thupit mahmah, a tei mahmah khat in a ngaihsun hi. Tua khit ciang zong a minam lam pan zong i cih ciangin a zong Zomite zong kitung in ah ei i Khuado a kipan ah i pau le ham ah i ngeina teng mate i sap, bang ci a i vaimim cim a kipan i bawlung sui nop teng, tua teng mah tawh kitonpih na, tua dan zui man a zong amah hong tonpih ding dan suak in. Tua khit ciangin a zong amah bang India suan namte zong i cih dan amau Muslim le Hindu zong kimix mahmah veve maw. Tua dan suak in a Queens diakdiak a bang pen tua dan a, bang ci a Asia pawlkhat India lamte zong Asia mah kihi sam in ahi lo, i Sen suan lam teng maw. Tua khit ciangin a Sen, Japan, Korea cih khawng Asia hong hi pah diak, amau pen a Sen sang deuh dan suak in. Ei Southeast Asia te dan in a, Pu Biden bang in a khen nih dan in a suah leng hampha ding hi a ci dan in a, i Asia taktak a cih lamte pawl pen amah hong Sen sang zaw deuh hi na. Tuate tawh kilevel a kingaihsut ciang a, college liante a bang admission bang ei tampi tak nitna ci mai leng maw, ei refugee suan lamte ci mai leng ei i deih zong i deih kei phial zong maw, i Southeast Asia lamte tua lam tawh kitung zaw deuh dan suak ahi cia, tua teng tawh khen nih bangin a zong detail zong a khen veve dan suak in a, tua dan in a ngaihsun leng zong a minam vai pan zong a lem. Tua khit ciang a candidate pan zong ngaihsun leng a khat pen independent ding in a Eric Adams maw, mi vomte mah hi na, za lam zong police commissioner, police lam ah zong a len ngei dan suak hi in. Amah in a immigrant lam teng pen a hon tun ciangin a budget kicing lo cih bang a punsan ciang a, tua pen Pu Biden hun lai a pen amah a nung kizui in a, tua mun a court case nei maw. Tua in a tua hang mah tua zong amah a di lamte tawh, Pu Biden lamte tawh kilem nawn lo. Tua khit ciangin a Pu Trump in a aman amnesty a pia dan hi a maw, ante amah bang ci dia hi, pardon dan ahi dan suak in tua dungzui a ngaihsun le mi vom lamten a zong, tu laitak a letsia a sempa zong mi vom lamte dan suak in ahi zong di lam pan in amah nawl khin a ngah ci mai le. Tua khit ciangin a lang a ki Republican lampa le lo, lukhusan pa ci ziauziau le in, Staten Island ding ai ci na a bawlung khat pen amah Mikang lam zong tam in a, tua lam a population zong tam khol sam lo ahi zong tua bek al in a zo den phial lo ahi maw. Ahi pa zong pen amah bang ci a mi lui e, a zo ding sen la hi khol lo in a piai piai den kei ci dan in a bang ci a good candidate khol lo ahi maw, al lam pan ci dan. Tua khit ciang a di lam panin a kidempih masak khum hu leuleu zong Clinton hun lai hiam aw khat a zong amah cabinet level a a sem ngei, tua khit ciangin a city level khawng a zong, tua khit ciang a governor zong sem in a governor pan zong a minsia numei vai lam tawh minsia ai ciang a numei pawlkhat zong en thei lo. Tua khit ciang Covid vai hang tawh zong amah i mismanagement hang tawh zong mi tampi tak si cih tawh, vai tuamtuam zong a nei lai suak hi in. Ahi zong i theihsa dan mah, ei biakinn khawng, pawlpi khawng zong, upa khawng zong pawlkhat khawl ding haksa mahmah cih dan phial dan a. Politician te zong tua dan mah kihemkhia zo vet lo sam maw. A in a, a khuazi khat om le lut kik cih dan in a, amah zong a good candidate khol lo dan mah suak in a, tua teng kawmkal ah pen amah, tu laitak in a immigrant vai tuamtuam le tua khit ciang a Jew zong a population a tawm bel hi lo, 10% bang hong hi ding in a, 1 million dektak bang ci mai le, 8.9 million dektak a pen 1 million kim khawng bang Jews hong hi ding in a. Ahi zong Jews i theihsa dan mah pawlkhat Orthodox, pawlkhat secular, a lang bang secular, a lang pen, Orthodox lam khauh pai mah, a lang khat pen, tua ci khol lo cih dan khawng lo suak in a. Williamsburg a pawlkhat te mate, conservative mahmah om in, amau zong khat le khat kibang lo i muh zel ding ahi hi, bang ci a train station khawng a zong sandahpiak khawng mah om zel ahi maw, Israel vai khawng a bang khawng in a Jew te mah in a cih dan hi. Tua dan om khat. Ahi zong deng ah i puaipi ah, tu in a puai khat le puai nih pai to zauzau deng sawt kik ahi ciang a, bang in a Muslim khat pia hiam cih dan ngaihsun leng, New York pen D lam ah, D pen, guk, a thu bang hi leh, guk, Democrat guk om le Republican khat cih dan suak in a, tua pen, a khauh pai mahmah maw. Republican te zong a zawh nop uh level amah a view pawlkhat pen, bang ci le tua tawh kizui a pen a kikhel thei suak. Gentehna bangin a beisa hun a Republican lam panin a mayor ngah bang, Rudy Giuliani bang maw, 9/11 lai a pa bang Republican dan mah suak ahi ve cih dan hi in a. Democrat lam ah amah zong Pasian thu um lo zong hong hi lo, pawlkhat zong a tam zaw ahih kei leh a lang phial zong, Christian dan a min khan ding. Ahi zong Evangelical Christian bel tam lo i theihsa dan in a maw, in Evangelical cih zong pen a huampi a i genna dan hi in a, Sia Kim te pawl in zong, deih lian khol lo thei sam, ahi zong ei conservative lam teng maw, zaw deuh teng i muh dan pen US bang ahi leh tawngpai lam ah a om zaw deuh teng le Pentecostal lam, SDA cih dan a tuamtuam lamte, conservative lamte i dah zah dan mah in a na ngaihsun khol lo, a progressive lam teng amau a ol in a ngaihsun leng, a huampi in ngaihsun leng RC pawlkhat, a liberal zaw deuh RC pawlkhat le Minglai maw, in gentehna bang Methodist lam pawlkhat le Presbyterian cih dan maw, Episcopal cih lamte pen i North lam ah zong tam zaw hi, tua lam mah zong, a om veveng suak. Tua khit ciang biakna nei lo zong pawlkhat ngom in a, D lam cih teng pen a tua teng mah kihel ngeingai ahih ciang a, ei Zomite i ngaihsut zah a tua zah na, biakna lam pen na ngaihsun lo khol lo in a tua dan in a mu in tua hangin a zong a lem suak mai maw. Tua khit ciang in a thu nihna pai zauzau leng in a, hih local management tuamtuam ah in pawlkhat zong bel a ki-at khial om maw. Kei i telna Fritz Rentschler hi in a, amah pawlkhat, hih family house a neuneu pawlkhat mi khat le nih neite pawl khawng bel tua pen control thei lo in a, apartment a lian deuh pawlkhatte pen amah, khan det khol lo ding cia freeze pen tua bang a om thei zial maw. In housing pawlkhat affordable housing khawng zong tuamtuam pen a manage kul ahi maw. Khuapi lian pen billion a 126 hiam maw khat bel om, a hau mahmah pawlkhat om. Tua dan mah zong a mizawng pawlkhat a middle class tawh a lower class tawh om ahi cia tua teng a ding pen a manage kul mate. Khuapi lian Chicago cih khawng, i Columbus cih khawng, Louisville cih khawng a zong tua khuapi lian teng mah zong tua dan mah ki-manage tek mah hi in a tua om. Bus ci mai leng zong min a million sim mah zong la subway khawng zong a tuangtuang in tua pen, baih lo veve maw. Government in a subsidize den lel mah in za lam in khawng a zong tu dong mah zong hi lai in a um in a Uber kei le taxi bang pen trip khat ah, pek khat dekdek phial bang a la den in a tua teng a ding pen bel ahi, meileng lam le bus lam teng ahi in. Amau a zong bel MTA ci in amau tri-state teng in a len khawm hi in a tua teng in. Campaign hun lai gen khempeuh pen hong lem lo ding a zong ama ci teng khempeuh zong pen, New York i a ci ni tawh zong a kisam dan zuak in a zong ei a pualam pan zong huhna pen haksa veve khol lo ding a zong bang ciang hong tung ding hiam in a me a pia dingte i deihna ciang le a kisamna ciang dan suak hi in a tua dan a, rent free ding cih khawng ahih kei leh ei aw khat ding cih ngawh bel hong hi sam lo in a, a puala a omte a ding in a tel theih ding teng mah a gen a offer dan hi in ah, tua teng pen hong lem ding hiam? Tuni zong Republican lam pan a zong New York State ah a dem ding maw, Republican lam pan a numei, tua UN a Pu Trump i a nominate nu maw, in a khawl kik nu hi in ah, Stefanik a cih nu in ah zong governor a run nuam in ah, tua lam khawng tua nu bang ngah le zong pen hong kilem het lo veve ding ci dan in, a zong a state level a pen Republican pen strong zaw deuh maw, a zong Democrat government mah bel hong hi sam in ah ci dan in, mailam ah tampi tak a campaign vai teng zong pen a tua dan a gengen dan hi in ah, a zong senpi ngai khol lo thei maw ci dan in, ama level dan mah in a zong a lem hi in ah, a zong ei khua lam pan in ah, ei mite i muhna i Kawlgam level ah i muh ciang in ah a diakdiak a i Rohingya vai khawng bang khawng hi leh en pen i muhna dan khat pen bel bang ci dia, a zai lohna ciang zong om thei mai maw. In tua teng hang tawh zong lamdang a sa hi in ah, a phuala ding zong lamdang lo khol lo, ahi zong Christian lam pan, evangelical lam pan zong a deih huai hiam cih deih huai lo, ahi zong tangthu khawng zong ngaihsun leng maw. Hih gentehna bangin a crusade tuamtuam khawng zong ana om, Muslim le Europe lam khawng zong buaina tuamtuam in tangthu a zan zong ngaihsun leng a lunghimawhna ciang zong om in, tua zong pen tel siam ing maw, in a langlang a tel siam ing. Tua khit ciang a local government lam zong pen, kei bang local government a kum 10 val bang hi in ah, ka position a sang ahi sam lo hang maw, in D lam vive dan suak maw, New York City le Columbus dan suak in. Ahi zong ei tuni tak a om teng zong bel i khuapi taktak bel i mela te zong bel D khawng mah zong hi thei zong mai takin te maw, Chicago, Tulsa cih khawng in, U Suanpi a bel thei khang in a Nashville zong bel D khawng mah zong hi mai hamtang in te na. In tua teng tawh hong gen zauzau hi ning ei, a sawt lo kha hiam aw, lungdam ei. Lungdam ei hiah, comment te zong nakpi takin ah zang nop kisa maw, hun nong piak uh lungdam ngaungau. In ah a zom in ah Pu Suanpi in ah tua New York media pa tawh kisai in ah hong zom hen la, a Facebook ah a post maw. In ah media khat, Myodaw Win khat din ah, Dr. Do Khup in bel hong genna kei bang a thakin telcian ing ei maw, Myodaw Win cih ciang Zangkong myo lian sunga Myodaw khan mah a, a sem tua hi in ah, a Yangon tai khempeuh huam lo cih hi in ah. Hiah Pu Suanpi in tua tawh kisai a Facebook ah a post vai in ah hiah, tua media thak pa in ah, Israel te Prime Minister pa Benjamin Netanyahu hong zin leh ka man ding a cih pen man a piang, a mat theih ding mah hiam, mat theih loh ding hiam? Tua le ICC maw, ICJ a puang ding a cih te khawng zong hih USA kam pen tua tengah member lut hiam lut lo hiam cihna mipi in zong hong dongsak ahih tak ciangin ah Pu Suanpi nang tua tawh kisai hun hong la leh. Pu Suanpi ma khat hong tuh pak daidai ning ei, den na na phal pen. Den na comment thei ci nei ciang Dr. Khup i den na a gen evangelical le Adventism a cih khat pen tua pen hong clear pak nuam ing ei maw. A thukim diam a cih pen evangelical cihna sungah Seventh Day Adventist sung a pana 1950 kim pawl a Seventh Day Adventist pen Christian tak na hiam, evangelical na hiam ci a kisitna khaihkhiatna dan khat om in ah Dr. Barnhouse te, Walter Martin ten hi in maw. Tua tungah dotna 40, QOD dotna 40. Tua pen Dr. Barnhouse te, Walter Martin ten amau Kingdom of the Cult cih khong focus mahmah i ciang a maw. Tua hun a zong Seven Day pen cult lamah hong koih sawm ahih ciang Seven Day la ki-ut tuan lo ahih ciang a cin. Dotna 40 kidawnna tungtawn a Seven Day Adventist pen evangelical hi cih Zomite tampi, khangnote tampi na thei lo kha ding ahih ciang a maw, tua zong a genna vat tungtawn in ah hong behlap vat nuam saisai pongmawk ka ngei. Lungdam mahmah ei, lungdam mahmah ei, thupi lua tuate mah, tua hih knowledge teng mah maw, tangthu le tulai dinmun le mailam a piang ding teng mah hih ZI USA platform, media platform panin nong hopsawn uh lungdam ei, Dr. Khup hi ta leh, Pu Kim Pu hi ta leh, tu-in ah Pu Suanpi in ah hong zom to uh leh. Aw, ai vele in, politician te i cih zong amau i me ngah nading a gen teng, gen ding, gen loh ding, a lem thei ding dandan a nau gen thei zel. Tua mah bang a zong mihing pen a kuate, a kuate cih ding hi kei in ah, business semten zong mah amau i sum ngah theih nading ahih nak leh a gel lua. Tua ciangin ah biakna sunga nasemten zong, pawlpi sunga zong gentehna pastor te ahi zongin ah, pawlpi mite ahi zongin ah, amau i ngah theihna ding ahi kei leh amau i pakan ding a thih khak nak leh bel businessman ahi zongin ah, politician te ahi zongin ah, a kibang vive pian hi hang. Tua pen mihing i ngeina khat hi ci-in ah kei bangin mu ing maw. En kuamah politician hi ven, sipuai tama hi ven, a batai tama hi ven cih bangin ah mu tuan khol keng. Amau a thih lian nak leh, gentehna pawlpi khat sungah bang a zong sia nih le thum om le zong lem khol lo mai thei cih bang ahi zongin ah tua dan ah a kibang vive pian in ah ka muhna khat om in ah tua zong den in ah hiah i genna lakah tawm khat a kihel clarification dan khat in ah hong nei pak hi ning, a dangte ka gen ma in maw. In ei khut, ei pakan hong thih khak lian leh pen bel kuaman i khut sungah a tawisa maw, ahih kei leh i ngah ding pakan maw, i kituh pakan maw bel kimawk piak kul lo tek dan in kei bangin mu ing ci-in ah tua hong genna hi. In a nihna tutuk a i Zohran Mamdani pen bel a lamdang ci le hang zong, amah pen nam nih in kimu thei in cin, minam vai ah ci le hang, India suan hi maw. A nu le a pa India ci mai ni. In ah Uganda lal. Tua ciangin amah tua tengah piang. In a biakna ci le hang, hih ei mite kamtang zangzat in ci le Lutunte biakna ci ni e. Ahi zongin a nu pen bel Hindu maw. In a hiang a pa lam a zuih leh, a pa lam zuih a i takte amah Lutun lam ci-in ah. Cinopna amah pen bel in nam nih sungah a khangkhia suak ve. Ahi zongin ah ama tungtawn ah a kimu thu khat in bang om hiam cih leh mihing pen i biakna in hong sai mahmah, hong shape maw, hong pungphaw ci dih a, hong lam mahmah hi cih mu hang maw taw. Amah zong a biakna sungah hat mahmah, ahih kei leh a biakna khauh mahmah ahih manin ah ama i kampau ziate, luhek ziate, tua in pen thu tampi a kampau ding a kilawmte zong, kilawm lote zongin a biakna in tawsawn mahmah in mu hang maw. In tua ciangin ama i support te ahi zongin ah, ama i gamtat ziate ahi zongin ah a biakna in hek mahmah, sawn mahmah hi cih tua khat, tua ahih manin ah ei mi sungah zong Khristian biakna ahih manin maw taw, tua kawmkal ah Khristian biakna ahih manin i biakna in pen i naupangte hong tawsawn mahmah dingin hong shape maw, hong pungphaw mahmah ding ahih manin ah naupangte pen i biakna panin ah i kigamlasak het loh ding bel i hanciam theih huai tek hi cih tua ama tungtawnin muhna khat ci ni in maw taw. In i cihsa mah bangin ah mihing pen a mite i kisap laitakin gentehna in ah business semte ahih leh a business sepna ah a customer te kisap laitak a, a kisapnate a piak theih leh pen tua pen business a lawhcing hi kici ahi ve. Cinopna ah ei khualam bang hi leh antang a hamsak laitakin Tedim bang, ahih kei leh Kawlpi bang, ahih kei leh Tonzang Pidawta ahi zongin maw, tua laitakah antang a om loh laitakin antang a nei khat pen, antang ngah theih nading a vaihawm a a zuak kik siam khat pen bel sipuai siam hi. Cinopna ah mipite i kitangsap khat, mipite i deih khat a piak pia thei dinga a gel thei khat pen sipuai ahih leh sipuai siam kici in ah, nainganzi ahih leh nainganzi siam kici. Tua mah bangin tutung bang zong New York kiteelna en lehang mipite i lunggulh pen, hih Zohran Mamdani in pen a pia thei suak ve maw. In gentehna in ah innsap kiam ding ahi zongin ah mi cimawhte i kisapna teng huh ding cihte a kipan, mawtaw sumpiak lo a tuan ziauziau ding, meileng tuan ziauziau ding cihte pan kuamah a ut lo om lo ding, a piang ding, a piang lo ding thu khat maw. A piang tak gentehna in ah, ei mi sungah zong hoihtakin en lehang, hih lamah a mawkna om ei ci lehang, a mawkna mah kidelh veve lai hi ei, Sam in ah. A siang tak, a siang siang in ci mai ni, kuamah a kici tu hi tuan khang in maw. In tua takteh hih a mawkna ahih kei leh kumpi huhna maw, ahih kei leh bangna khat a omna lamah, hih lamah om ei, tua tengah kingah ei, tua tengah tua kila thei ei cih om leh i veng i paam mi khempeuh kihilh masa ngam pak khol lo lai a, i deihsak masakte mah kihilh zo, kihilh to lai hi. Tua pen mihingte i lungsim puakzia, human psychology maw, khat a a om den thu khat hi na. Tua pen aman na man kha mahmah in, hih New York mipite i kisapna, ahih kei leh New York mipite i a lungsim pen a hek thei e. Tua ahih manin ah mipite i tangsapna khat aman na na man lian. Tua ciangin ah a lawhcing kha hi ci-in ah kei bangin mu ing. Ci ni a lawhcing kha ci ni, amah zong a siamna khat zong tampi om. A lamdang veve khat ah New York ah 50.4% bangin amah popularity vote ngah mawk ahi ve. A lawmpa Andrew Cuomo le Curtis Sliwa bangin amaute gel kigawm leh zong pha zo lo mawk e, 48, amaute gel gente Andrew Cuomo bangin 41.6 ngah in ah, a lawm in ah Curtis bang in 7.1 bek ngah. Tuate gel kigawm leh zong 48.7 pha in ah, Mamdani i vote, popularity vote pen ngah zo nai lo maw, pha zo nai lo maw kai ve. Cihnopna mipi in bel a deih hi mai hi cih khat maw. In tua khat, in tua tawh kisai in ah ka bang khat na dih ah, US pianzia i cih, US paizia i cih, US kilamzia i cih i gengen mah bangin ah, hih tengah en i deih in i deih ta kei zongin ah, ei mimal personal ah vai bek hong suak maw, tu laitak a dinmun ah. Ahi zongin ah lam khat panin ah US a om ahih manin ah equal employment opportunity i cihcih maw, equal employment opportunity, a vom, a kang, a eng, a ngo, a brown maw, a puang phiupheu ahi zongin ah mi khempeuh in a kibangin ah employment nasep theihna ngah ding hi cih tua thu tawh hi mawk in, amah pen i deih in i deih kei zongin ah equal employment opportunity tawh kikankuat thei tuan lo mate, kideih lo thei tuan lo. Aman zong tua opportunity a nei dinga US te i thukhunpi, ahih kei leh thubulpi a om ahih manin ah tua pen a piang thu ci ni. In ei i deih le i deih loh bel mimal vai hi la, a yang gam vai ah bel equal employment opportunity. Amah zong a vom hangin ah biakna tuam ei tawh kibang lo biakna a biak zenzen hangin ah tua equal employment opportunity a ngah hi ci-in ah, tua pen US te i a hoihna khat hi bilbel leuleu in ci-in ah, tua lamin la ni hangin ah, tua tawh kizom in ah a hong ngah takte hong tangko, hong hai, hong pau phangphang khat pen bel, gentehna hih ICC ah tenah in Israel te Prime Minister Benjamin Netanyahu pen mat di cih warrant a piak uh pen New York hong pai le ka man ding hi pawng ci phangphang e. A taktakin ci lehang kei muh dan hi maw, kei tel dan hi na, ICC ah pen US te kihel lo hi maw. ICC ah, tua ciangin ah tua ICC te i phan warrant pen US gam bup in ah, US gam sung te in ah amau enforcement a piak nang thu om zenzen lo. Tua ciangin ah tua tawh kizom in ah US te in ah hih Rome Statute ci-in ah, tua tengah tua pen zong theihpihna pia tuan lo. Cihnopna ICC a kihelte i tua Rome Statute i cih pen 2002 kum a kithukim hi in ah tua tengah ICC criminal te a mat ding zia procedure, due process ci mai ni. Ahih kei leh jurisdiction, ahih kei leh a structure le te, a procedure te pen koici pai ding, bangci bang ding, bangci bang a hih ding, bangci bang a thu kisit ding cihte ahihna pen Rome Statute kici in ah, tua sungah zong US te in ah letmat thu tuan lo maw, ratification bawl lo hi cih tua, tua ahih manin ah tua khatna. Tua ciangin ah i theihsa mah bangin ah mayor i pen mi udaw, mi khua khat, khuapi khat sung, huam sungah lam khat panin ah tualpi khat sung a phitmut, a tualpi sungah pen amah a thunei pen bel hi leuleu maw. Ahi a tualpi kheng leuleu le pen ama thuneihna bei e maw. In tua tawh kibang hi in ah mayor khat pen a tualpi sung ciangah bel a house te ahi zongin ah president ten zong va sai thei tuan lo leuleu ci mai ni. Ahi zongin ah a tualpi huam sungah pen ama thuneihna in tua tualpi pen khua khat sungin huam suk leuleu ahih man a local te le state te i law tawh kitukalh leuleu ding ahih man lem thei lo. Tua ciangin ah a tawh a thupi penpen khat ah hih ICC vai khawng pen naingan chia i tawh kisai, naingan chia sesa ni, foreign relation tawh kisai manin ah mayor pen city mayor ahih kei leh state level ciang nangawn pen foreign relation a sep pai huan om lo maw. Tua ciangin ah man thei lo lo ding. Ina kei bangin ka muhna hi, kei cih hi, cih hi. Bang hang hiam cih leh foreign relation pen federal level bekin a len ahih manin ah gamdang tawh kizopna tawh kisai, gamdang vai, gamdang law enforcement, gamdang tawh sipuai sep nading ahi zongin ah gal pian nading, gal neih nadingte pen federal kumpi bekin a van thei ahih manin ah, hih city mayor ciang, state government ciangin zong a hih thei hi lo hi cih tua. Tua ciangin ken hong gen ning ei le, lungdam ei le. Lungdam peuhmah ei, tampi tak mitvak tawm mahmah ei, kei a kipan a na ngaite in ah. Tu-in ah Pu Suan Kim in ah nong gen dingin ah kong dot nop le kong cial nop khat ah, tu laitak USA government ah hih pen a bantakin zong Pu Do Khup te, Pu Suan Pi le Pu Khawm Pau te hong dawng thei na cin ah, i kumpi White House pen lah Republican Party hi, Donald Trump in amah White House ah a lian pen hong suak. Tua khit ciangin ah Congress ah, House ah zong Democratic te pen majority hi. Tua ciang Senate ah zong tua bangmah in ah Republican te, sorry, ka paukhelh leh, Donald Trump a White House ah kumpi pen Republican. Tua ciangin ah Congress ah, House ah zong Republican te majority hi. Tua khit ciangin ah Senate ah zong Republican te hih bangin ah majority ah hong hi napi in, tu laitak i dinmun ah tampi low income, sumlut tawmte in ah haksa i sakna, i food stamp te hangin ah, ci mai ni, grocery te zong a ki shutdown tawh kibang veve, hong lut loh tak ciang. Tua ciangin ah a tuamtuam i pawlpi sum ahi zong a tuamtuam teng le tampi tak om ahih tak ciangin ah, mun thum bangah veto vote khawng zong President zong, Vice President zong nei. Tua ciangin ah Senate le Congress ah zong alte hi napi in, hih government shutdown pen USA tangthu ah tun ni 39 maw, ni 40 bang ahihna thu, amau Kawlte pau le a sui ah a phoih zote in ah kikhel zo lo. Tua hi in ah vote a thupitna maw, 50 50 hi leh, 51 ahih leh a zo, tua kizang lo in ah, bang hang a Democratic lamte a hunpi khat den a check and balance, Pu Suan Kim man nong gen ahih ciangin ah, tua vai bangzah ciang, bang hang a hih tan kai hiam, amau majority mun thum bangah nei napi un cih tua, minute 10 le nang i a lem dandan in ah hong hi inla, den a Pu Suan Pi te gente zong na kup nop leh kikum thei lel hi cih tua Pu Suan Kim in tua hun hong la leuleu leh. Lungdam ei, tua nong sawl pen kei zong naingan yi politics cih pen tampi tak a tel hi lo. Ahi zongin ah filibuster kici in cin, tua filibuster tawh kisai pen a gen dingin koih ni in ah, tua lo den a kigensa lakah a diak ah Mamdani tawh kisai themcik a gen nop a om pen, khatna Scandinavian kici in ah, hih a kileh Nordic peuh kici hiam in, hua Norway kimkuam, Finland kimkuam teng gamte pen, amau pen socialist ahi ve. Democratic socialist hi in ah. A poi peuhmah khat pen bang hiam cih leh, kei bang socialist khong uk lo kei cia poi peuhmah ci kha ing in, a uk ta ding a, a hoih mahmah hi in cin maw. A poi peuhmah khat pen leitung ah, den a Doctor Khup in a gensa in ah, socialist country taktak, a siang mahmah socialist gam om lo. Tua khit ciang communist zong, a siang mahmah communist gam cih zong om lo. Tua zah mah capitalist zong, capitalist bekbek cih dan a a uang veva gam om lo. Capitalist tawh kinai thei penpen, kinai US bangsa kinai zaw kik pen Switzerland cih khong, Singapore cih khong kinai zaw kik bilbel cih bang dan. Tua lo socialist tawh kinai ding pen gen dan, U Ne Win hun lai khong a zong pen Bamah ni, Bamah han socialist a yang a na khempeuh lemkim pengpang lo. Venezuela cih khong tua bangmah, Cuba cih khong communist, socialist tua bangmah, socialist communist pen, amau pen bangci dia mipi layman a ding a a baih in en ding hi leng a kibang lel ngel in tuat ni, a hang pen a taktak practically a hih sep theih lian ding a kizang lian taktak gam om ngiat lo. Tua ciang tua socialist ahih kei leh communist cih a tum gam peuhpeuh pen a tawpna bang tung uh hiam cih leh dictator i cih kia leh total bangci dia thuneihna, authoritarian, thuneih mi khat le nih thuneihna lamah lut den kei. China, one party thuneihna nuai a lut cih bang, Venezuela mi khat thuneihna nuai a lut cih bang, tua bang om den kei cih khat tua hong gen nuam ing in ah. A hiang a kiau khat sia Canada cih khong, Finland cih khong, Norway lam, Denmark lamte pawl pen democratic socialist hi in ah, hoih mawh lo cih ciat ahi ve. Tua pen New York khangnoten deih khe mahmah cih kei bang tua kei i tongtat dan in cin tua gen nuam masa ing. Tua ciangah New York lam diakdiak ah liberal lo mahmah lele ciang amau pen Muslim i cih pen hua Mamdani in ah gualzawhna lungdamna a kohna bang thu thum a gen lakah khangno ka hihna pen ka hanciam tawp in ah a uzaw dingin ka hanciam mah taleng khangno ka hihna pen khek thei keng. Tua khit ciangin ah Muslim ka hi khek thei keng. Tua khit ciangah democratic socialist ka hi khek thei keng. Zong kisik bek keng cia a gen lakah Muslim ka hi a cih bang pen khangnote nak lawp mahmah cih bang kei bang tua pen khansa deuh se kai ve. In ka gen nopna tua pen kei gen nop, kei lak nop bilbel bel America amah vei le tak cia kinak khen in ah central maw, neutral ai kei le central cih dan ai kei le a laihawl cih hiauhuau pen tawm pian sim khat in ah a gamlate gamla sem, a gamlate gamla sem, a gap a kikal a kawhawm pen gol semsem ahih cianga hih taklamte heh nading ahih leh veilamte lungdam. Bang hang cih leh taklam in pen Muslim khawng tua zah pia deih lo khol lo. A deih lo khol lo ciang Muslim kha cin a mei a ngah ciang pen veilamte in pen nak lungdam deuh cih khawng zong om kiukiau hi. Hih nu khat pen ngai lua hi lo, hih pa khat pen ngai lua hi lo. Ahi hanga a hua pa khat muhdah lua ahih cianga a muhdah mana tua muhdah pen ih a muhdah pen ngaih bawl cih khawng leitung a om se cih ciat cih tua New York tawh kisai ka lungsim sungah tua bangin om in ah a ngaiten no tel dandan hin cin tua lo tuang kisawl pen filibuster cih khat pen ken ka tel dan ciang gen ning in ah ka man kei a lela no hong correct kik un la hih pen layman theology cih dan kei khat a hih pen layman politics cihsak ni aw. In ah mipi naingan ji ci pong ni in ah government ah pen federal government ah checks and balance kici a tua takah executive branch cih pen i theihsa hi in ah president le amah i cabinet member te le a diak ah advisor, special advisor tuamtuam te khempeuh pen executive branch kici. Tua lakah judicial zong neng khat pa JOD, DOJ kici zaw hi a, Department of Justice zong pen tua amah i executive branch lakah zong pa kiau in ah tua lo judicial branch cia tattat a om ngiat pen Supreme Court in tua branch tua cianga Congress cih in ah hih upper house le lower house i cihcih hih teng thum pen checks and balance hi khin in ah i theihsa mah banga Supreme Court zong pen conservative khut sunga om in ah executive branch bel pen bangcia incumbent president peuhpeuh i deih teng a kiconfirm nak leh amau deih tengteng a ten toh hi in ah a deih tengteng a ten cianga a uang lua ahih leh tua pen nomination a ong zo lo cih bek hi in a uang lua ahih liang gentehna tua Florida tangmipa bang hi leh bangci dia hua un lai a maw numei no tawh ahi zong a sumzat dante a man lo tampi tak hong kilat luat cianga a pian a piang nawn lo. Tua dan a piang lo lawmlawmte pen a Senate ten approve zo lo cianga ngah zo lo cih nopna hi in tua ciang executive branch cianga pen president a bekbek cin thei leng tua leh president a hi hi na Supreme Court la ama hi buang lawmlawm a tua leh Congress i cihna sungah upper house la majority hi buang a lower house representative kici tua takah zong majority hi buang a bang hanga a ut bangbang sem zo lo hiam cih thu hi ven mate. Tua lianah filibuster cih lut in ah filibuster cih pen thu khat la khat a diakah a thuno te pen bangci dia simple majority 51 in a zawh nak le a man ziau. Gentehna in amau pen 50-50 tie ahi zenzen le Senate President pen Vice President hi in Vice President vote phei pah. Gentehna hua banga Defense Secretary Pete Hegseth bang hi leh amah a ki hih ding cianga controversial mahmah cianga Republican teng bekin approve zo in a dangten approve lo ciang tua ciang 50-50 hong tie lian cianga Vice President in ah in favor of Pete Hegseth approve phei ahi ve. Tua bang dana vai a tamzawte pen tua bang kikoih a hiang vai thupi limlim a diak a gambup vai, vai major issue khempeuh pen filibuster kizang ding in tua mun nate ah bangzah kikal hiam cih leh Senate in ah filibuster ahi thei ding lian a 60% lo tawh President khut tungah letmat kithuh thei dingah puakto thei lo. Congress bangzah sawmvei a ong ta zonga, Congress in bangzah sawmvei hoih a sa ta zonga, Congress pan pen bale a ong kahto ziau ding hi lel in ah, a hiang tua pen bangzah hoih ta zonga, Senate khut sungah tua 60% a cih kiau pen in ah US buangah checks and balance hong suak veve in ah, bangzah takin Democrat hoih liang zonga Senate pen 60 val ngah iat uh a cih zong om tuan lo. Bangzah takin Republican hoih liang zonga Senate pen member pen 60 val ngah liat uh a cih zong om tuan ngeingang lo ei cia tua hanga, nidang khawng in bel tua tangthu a bel tua bel thu tuam khat in cin tu modern hun dekdek a bang om liang lo. Tua hanga Obama hun a zong shutdown om, Joe Biden hun den hun khimkhuam ah shutdown om kei kik bilbel in khemkhawm ci kha ing in ah, a themkhat a di dan pian a kei hanza ten na heh kei un la, upa ka cihna ci pak pong nim maw? Kammal dah zah dan khat veve kikhial thei maw? A tua lo a Trump hun bilbel a bel nasia tak a om. A hang pen a masa shutdown om nasia mahmah pen zong hi leh, lei, bangci le kulh ciang ding, phung ciang ding, Mexico le hih US kikal a phung gina tak ciang ding cih pana shutdown om pen tua pen a sau pen hi khin ni 35. Tun tua shutdown pen ni 50 dia kikhan man. A yang tun ni 50 pan themcik Democrat te lunghimawh mahmah veve sa maw ih cianga, Democrat honkhat, moderate Democrat honkhat in vote-pih ding hi cih kilametna om in tun pen ni 40 kim in ah government shutdown bei thei ding hi cih lametna tuni bang hi leh dawk hiauhiau in confidence pian uh a hiang a thu cing kithei nai lo. I gen nop bulpi a bel bangzah in majority nei zong tua filibuster khengzah dinga, 60% khengzah liang dinga majority om kengkang lo ahih cianga om phial le zong khatna president pen dictatorship kek khat dinga, ai kei le total authoritarian, bangcia dictator ci pak mai dih i Mangpau in khat ve ciang i theih kammal khat pen i lawh ciang na man lo tuttut in maw taw, khat ve Zomite Mangpau ah pen Facebook zong pen, Facebook khong zong nei ziau thei ciang maw. En tua total thuneihna khempeuh president khat tungah a koihcip nuam bang a om hileh bangzah takin conservative judicial a om phial zong judicial na en veve, gentehna tariff, siah tung siah phei kaih thapai pen tun zong Supreme Court in en phai ve. A hang pen i president in themcik a uang deuh hiam cih lampang a lungkim huai mah hiam. Tua munte ah John G. Robert, Chief Justice bang liberal lamah ding den ahi ve. A hang pen a kicheck, a kibalance takpi hiam, constitution tawh kituak takpi mah hiam, president power a kheng hiam cih a en den pen, tua hin ka cih nopna US a pen checks and balance thupi takin om hi cih a gen nuam le, president i sawm vei zongin ah a uang lua liangin gambup in vote hong hih liang kei leh, tangmi khempeuh ngah liang i hih kei leh, a Senate khempeuh ngah liang i hih kei leh, filibuster cihte a kai zaw ding, kaisak theihna checks and balance tuamtuamte na om dimdiam. Tua hangin ah US i government pen bel kum 200 le kum 50 bang a kikhom khit mah bangin pawlkhat ten bang hileh dictator om ding hi, Trump pen term thum sem ding hi khong a ci om in maw. Zong Trump nangin lunggulh tuak a gen hamham mawk ahi ve. In tua bangte om mawkmawk le ken bel um lo. A hangin ah US i paidan pen tua bangin a kipi a muanhuai hi cin mu ing. Ok, lungdam ei le Pu Suan Kim. Ina Dr. Khup in Pu Khawm Pau ka dot khit ciang, i hun zong tuni tak a dina hong kicing pian ei ciang kam tuni tak a i ki discussion tungtang ina kam vaikhakna hong neisak nin tua, filibuster vai Dr. Khup ina nong behlap nop le i kam nong kivaikhakna hong nei tek un la maw. Ina tun Pu Khawm Pau ina na Facebook a na suahsak ahi na lai-at khat tungtawn ina, thusia sung pan thuhoih ahi thei ding khat hong gen hong share la maw. Ina tua Mamdani maw, tua New York Mayor thakpa pen kum 34 hi pan ina hih gama suak lo khat ina hih bang khuapi lian khat ah ngah thei le ei gam pemtaten hih gamah a pemtaten zong i taten ah tua bang a ngah theih nading ahih ciangin ah tam lo i kumpite bang kum 70 val ngen pian le, kum 60 val ngen hi ahi zongin ah hih Congress khawng Senate khawng i tate a suak thei mawk loh ding khat ahihna hong lakna na sak ahi zong. Tua hun ciang ei tate hun ciangin ah kum tawmno khat in hih bang media khawng, congressman khawng, senator khawng hih ciangin ah ei zong no Asian mi hong kici kha leh cih khat na an na tungtawng in ah tua nong share thei dia, i hun, i kamvai khaknate i pai man maw? Ei, lungdam ei, Pu Thomas Tuang in. A masa in hih New York mayor pa tawh kisai in ah muhdan tampi om in, a tangpi in kei ci ngaihsut teh ei Zomite bel kikha mi lua deuh ai tam maw cih khat, ai kei leh kibiakna mi lua hiam cih khat, tua danin mu ing. In ah, bang hang tua ci thei ka hiam cih leh, ei pen a ulian ding khempeuh le a USA gam hong uk ding khempeuh pen Khristian hi ding, a piangthak hi ding cih dan vive dan khat in ah i lungsim sungah om maw. In, tua in ah hong zap, hong huzap zo lua ahi diam cih khat tua ngaihsun ing. In, a bilbel in ah bel a US gam pen Khristian gam hi i cih hangin ah, a constitution ah Khristian bek in ah ulian sem thei ding hi cih om lo maw. Den ah Pu Suanpi gen mah bangin ah a qualify peuhpeuh, a pil peuhpeuh in ah, minam biakna kideidan lo a sem thei ding cih pen, na sem thei ding cih pen USA gam i dinpih hi zaw. Tua tel hi lehang pen, hih Muslim in a ngah a, Hindu in a ngah a, mataw, kuakua in a ngah zong pen buai luat nading le lau luat nading om lo cih lamin ah kei bang mu ing. In ah a hoih bilbel khat ah, cin in ah ei a dingin ah lametna om bilbel khat. Ei Zomite bangin ah thu i nget teh a tamzaw i zak den pen ulian mangpi, ulian kumpi, ulian hong suaksak in Topa aw ci-a ka tate uh a ding ci-a thu a ngenngen hi veng maw. In ah i tate zong ulian a suak thei takpi hi cih pen hih pan hong lak ahi ve. Bilbel ah. In, a zenzen in ei bang tua hun teh ulian i suah ni teh, min zong ka laisai te ka tam namsi mate, konpawng namsi, Zomi a cih kua hiam hong kici kha thei, hong kici le zong nuam tuan lo ding maw ei a ding. Tuate a biakna lam pan en leng ei Zomi sung bangah zong, a Khristian om Laipian zong om hi ve maw. In ah Laipian, Zomi sung pan Laipiante hong hiah ulian suak thei lo ding cih om lo USA gamah. In hong suak le zong, lai a biakna Laipian kici cia mi a buai mahmah ding ahi maw. Na hi lel. In ahi hang Laipian ahi man na suak thei lo ding hi cih pen US ah om lo. In mi khempeuh a kisuak thei, ei zong a kisuak thei hi cih lamin ah, thuhoih lamin kei bang mu ing. In ah i thungetngetna hi zaw lo hiam? Mataw. In tua bang danin ah a Muslim khat, ahih kei a Hindu khat, a mivom khat suak thei lo cih na om hi mawk leh ei bang zong thu i ngetnget hang, USA i tunna i tate mailam ding, i masuan ding cia i lametna pi pen a bei hi lo diam, i lametna om nawn ding hiam cih lamin ah kei bang ngaihsun zaw ing. In ah a Muslim ut a deih cih hi lo zaw in ah, hih gam pen suak taktak le, i pilna banga a kisepna mun, nasep hanciamte a hauhna mun, a pilte zalian ah a tunna mun, theihna mun hi cih tua pen aman hong lakkhia muhtangin, tua ahih manin Zomite a dingin ah good news hi. Mailamah i tu i tate khangah ulian kisuak thei lametna lianpi om hi cih pen, kei bang ka muhna hi maw. Tua khit teh biakna lam leuleu panin ah, Lai Siangtho tawh kituak, kituak lo cih lampangin ah le et leuleu le hang. Lai Siangtho sungah Pasian limlimin Eden huan a bawl a, hih na nek uh leh sia le pha na khentel thei ding uh hi ci-in ah, singkung khat na koih ahi ve maw. In, ei Zomite deihdan hi leh bel tua singkung om lo dingin ah, i veka, a veka ne thei ding. Mataw, ci ahi ve. A yang Pasian a tua hi lo in ah singkung khat na koih in, i nek leh si ding. Maw, tua mah bangin ah USA ah zong ei Zomite i deihdan pen ulian ding khempeuh le kumpi khempeuh pen a piangthak hi ding, Khristian hi ding ci ahi ve maw. Ahih kei leh Lai Siangtho tawh kituak bang vive bek a vaihawm ding, a vaihawm lo khempeuh man ding ahi zong cih dan, tua dan ei sandan pianin mu ing. In kei san dan leuleu bilbel ah bel Eden huan ah singkung om in ah na ne lo uh hi leh mawh lo ding lel ahi ve maw. In biakna upna i cih pen ei Pasian i cih pen ei le Pasian kikal kumpipa piangthak kisa in ah a tawndian zong ah ei vantung gam tung lo ding. I mawhna kisik a gumpa honpa Pasian i sante mimal i kisikna tungtawn a gupna kingah mate. Tua hi in kumpi a Muslim bekbek a tu phengphang zong ei le Pasian i kizopna le ei a pen kei bang a man hi cih lam a a sang pawl hi ing maw. In tua mah bangin ah tu-in amau a ut uh leh hih dite bang hi leh liberal ci ni. In biakna a tuamtuam ahi zong a kuakua ahi zong na suahtakna pia zaw deuh. In a tawpna hih i etpak dingin ah nauphiat cih khawng ahi zong gay te cih ahi zong tuate pawl hoih lo i theih ahi ve, hoih lo i theih ciang ei en hoih lo sa i ciang a en zui lo ding cih dan hi kei san dan maw. In hoih a saten na zui lel ding. Ahi zongin ah en hoih sa lo ei Khristian te en zui lo ding. Tua pen ei le Pasian kizopna cih dan in ah kei bang kei san dan hi maw. In tua mah bangin ah kumpi khawng zong a ngahte na hong ngah ding. Ahi zongin ah ama biakna pen en va zuihpih ding cih hi zenzen lo. Ei pen Khristian i hihna suak taktak a en kiphat thei. In tua le gentehna bangin ah Thailand khawng, Malaysia khawng, Thailand bang le Buddhist gam, tuate Malaysia bang le Muslim gam mate. Ahi hang suak taktak a nop tak a kiom thei lel ahi ve maw. In ah makai uliante kumpite i biakna in tua gam i suahtakna le gam i nopsakna ahi zongin ah khantoh nading pen tua zahpi in ah i nawngkaisak lo lo lel hi cih tua kei san dan hi. In tua ahih manin ah mailam ah i Zomite a dingin ah ei zong a suak thei ulian thei hiang cih tua a lamet bang ei a lametna lian mahmah khat om hi zaw hi cih lamin ken a sang hi maw. In tua khit ciangin ah hong tawm hong zom vet ning in ah hih Sia Dawng tawh kisai. In i theihsa mah bangin ah Sia Dawng bel kumpite in amau budget tawh kisai kithukimna ngah lo i ciang Sia Dawng hi in ah tutung pen ni 40, tuni tawh ni 40 hi in tuzan in ah bel vote dingin ah khat khentat le uh kilawm in ah ahi zongin ah tutung a a kithukimna ding uh pen bel bipartisan agreement ci in ah khiam tuak ding. Facebook ah ka gen ngei khat mate. A lang a lang khiam ding, a laihawl a pai ding ci hi in ah Kawngda agreement suak in cin. Tua khat pen a thu in ah thukimna ngah ta uh ahi zong a vote laitak khawng ahi diam in ah pawlkhat bangin ah Trump in zo hi, diten lel hi cih dan lamin a paisak in tua dan nam bel hi lian lo le hi le kilawm maw. In ah a lai ah vatsat in thukimna la ding cih dan hi in mu ing. In ah Sia Dawng pen tuzan khawng in ah a kikhaktan thei ding, a man thei ding dan in lamet om cih dan teng hi in cei kei i kong kup theih, kong kup nop le kei san dan maw. In i Zomi sungah tua banga buai khengkhang nading ei khat le khat di lam gumte dawi tawh kipawl hi cih theih pah nading zong om kei. Dena Dr. Do Khup gen mah bangin ah ko Kentucky State bang R hi in ah kei zong R registration a bawl hi maw, R ka party pen R hi ahi hang ka ut hun, ka ut dandan a vote in gentehna in ah tutung a Sia Dawng bang a zong ko R panin ah ka senator uh pen Rand Paul le Mitch McConnell hi in ah R sit mahmah hi in ahi hang amau di lam pan vote uh maw cih dan in ah ko tua dan in ah a ding state khat le kei dinmun zong tua dan hi in ah tua mah bangin ah di ahih man a dawi tawh kipawl hi, dite hong pai man a dawi hong lut hi cih zong a om thei tuan kei Zomi sungah maw. In ah a hoihna om, a hoih lohna om tuak. Dena ka cih dan mah in ah bangbang ah kumpite na gel zong biakna lam pan ah a lauhuai het lo pen ei le Pasian kizopna hi mate. In kun un, a na takin ah hih Muslim bia un, ahih kei leh a na takin ah na van uh a atkhialhna numei suak un hong kici hi peuhmah lo. A kuakua policy a om lo. Ei tungah khentatna i sep banga vangam ahih kei hell gam kitung ding hi lel in ah biakna lam le hih kikal ah kei bang buai luat nading mu lo hi ing cih. In ei mizawngte adingin ah hamphatna a om theithei. Mataw, tun tariff i cih tax vai bang i pu in a deih taka la in ah i gam hau mahmah hi cia awng phopho in ah, ahi hang i van man khang ahi ve. Van man hong khan tak ciang nidang a zaman tawh innkuan a kal khat i nungtat theih pen tun 200 tawh zong kinungta thei lo. Kuana mizawngte na, mihaute na vet lo, amau van tam zuak hi ziau ei tung a maw. In a zawng teng kina, tua hi in ah tua dan lam sangin kei bang a mu zaw hi ing cih gen khia lam le hong maisak un, lungdam ei. Lungdam ei Pu Khawm Pau, tu in ah a kam vaikhakna ta i nai zong nai nih cing ta, lungdam peuhmah in, ahi zongin ah mipi in zong cimtak nai lo hong ki-en hi in ah, kam vaikhakna a nei nuam om le tuni ta i kikupna tawh kizui in ah na kiging un la, Doctor Khup mah tawh pan in, Doctor Khup in hih filibuster system pen ama tel dan hong behlap nop le kam vaikhak mah hong gen hen la. Tua ma in ah ZIUSA hih PAC hi ta le Peace and Reconciliation hong en khempeuh in ah mipi in ah tu le mailam ah i theih ding in ah a beisa thute zong kilen nai lo, i let man nai lo te bel gen thei khang in ah, hih chief guest i cial teng pen ZIUSA makaite in ah hih bangin thu hong gen un ci a, a kisawl hi lo in ah, hih dah, tua dan hong gensak teitei in cih cialna hi lo zaw in ah, no san dan, no pom dan, no standpoint tawh hong gensak un. By force tawh hih dan a gen ding hi uh teh ci a, thu kipia lo hi ci khat maw, tua hong gen ding in, tua hi ciang ah, hih kam vaikhakna a cian piak nop le zong hong pia un la, bangbang hi leh tua i kikupna dungzui in ah ZIUSA pen party nih kikal ah guptuak paidawk a nei kipawlna hi lo in ah, ZIUSA pen community non-profit organization ahih tak ciang ah, hih D party pom ding, R party te deih lo ding, kei R party pom ding, D party te deih lo ding cih bang a len kipawlna hi lo hi cih zong mipi tung le chief guest te tungah hong zasak nuam. Tua mah bangin ah Kawlgam ah Spring Revolution khit a hong piang ahi, gentehna in ah Zoland ahi zong, PDA ahi zongin ah, tua ciang ZRA ahi zong, tuate kikal ah zong gupdawk paidawk a nei kipawlna hi lo hi. ZIUSA pen neutral takin ah community ahih tak ciang tua kisem ding hi. A beisa in nong telkhialh uh le zong nong telkhialh uh a, tu in ah tuate in transparency om takin ah ZIUSA a dinmun ah a ding giugeu hi ta hi in ah, bangmah hiamtawi tawh kisai dap hong nei kei un, hong ummawh kei un, ummawh dingin zong bangmah evidence zong om lo khin a, om lo ding a, mailam ah zong tua bangin ah hiamtawi tawh kizom lo, a kizom thei langlek taka tha a piak kipawlna hi lo ding hi, hi thei lo hi, cih zong tua zong hong pulak nuam. Tua zah khat in ah hong tung ding Kawlgam kitelna khawng ah zong, ngongtatte i telna sungah amau in party a lui dingah Zomite om photphot ahih tak ciang ah, hih ZIUSA in ah, tuate thu a kigensak le zong, hia tengah a luisak kumpite tha kipia hi zenzen lo in ah, Zomite sungah a kihel ding uh le amau bang hangin kihel ding hiam, a party policy hi uh bang hiam cih a kigensak le zong, ZIUSA in ah hiate a thapia hi tuan lo in ah, party khat zong a gum hi tuan lo in ah, Chiang Khai hi ahi zongin ah, ZNP ahi zongin ah, ahih kei leh Chin party ahi zong suakta takin ah kizangsak ding a, gup tuam paih tuam a nei lo, Zosuante langlekna a nei lo hih community hi ding hi. Tua ciang ah gam kumpi khat gina le gina ta kei leh, thapia thei leh galhiam tawh thu tuamtuam tawh a huh ding hi zenzen in ah, kihel kha mite deidan lo a, gentehna in ah ZNP bek gup tuam paih tuam nei, tuate bek thu gensak, a dangte gensak lo cih bang te hong om lo ding a, hiamtawite mahmah tawh kinahvawh lo ding hi. Politics te gup tuam paih tuam kinei lo hi. Party kikal ah zong, a gentehna in ah D party te innpi hong hawh leh R party te tawh meltheih a neite in zong Zomi Innkuan makaite tawh hong introduce un la, i innpi hong lut nadingin ah hong sakpih un cih pen hih teng pan ah Zomi Innkuan board vice chairman one ka hihna ahi zongin ah PAC ah panmun ka neihna tawh kizui in ah mipi tungah hong cial nuam leh, tuni takin ah hih chief guest te tungah lungdam kong kohna dungzui mah in ah, hih tu laitakin ah ZIUSA constitution and bylaw a nak bawl mahmah ahi hi a, hong kihel dei Pu Suanpi le Doctor Khup ten zong, amau i tampi tak constitution and bylaw pen a na bawl uh ahi mah pen, tu in ah tua dong a kizuih mah pen ah, tua i kikup teng Senate ahi zong, Congress ahi zong, tua dungzui mah tawh a kilam ZIUSA constitution and bylaw a kizang lai tak ciang ah, ZIUSA in zong makai chairman ahi zong, executive director ahi zong, khat le nih thukimna tawh statement khawng mipi tungah kipulak kibawl thei lo in ah, tua khit ciang board in ah, Board of Director 21 te thukimna lo tawh, tua ciang Congress dan a i innpi local Zomi Innkuan makai palaite, tangmite i theihpihna om lo tawh na kimawk sep lo, na mipi kimakaih thei lo hi. Hih tengah i theih ding a Pu Suanpi le Pu Do Khup bangin zong amau i bawlsa constitution te kikhelna om lo in ah, tua dungzui in a tamzaw thukimna ding a, Pu Suan Kim te, Dr. Do Khup te hong gen cianna bat tua bang tawh a kalsuan ahih tak ciang ah, huih lakah ZIUSA makaite in ah khat le nih thukimna tawh statement thawh ahi zong tua tawh hih uh cihte pen, hih a dik lo zia pen hih tengah thukhun, thubul lette, thumei lette pen tua bang a kizui lai hi in ah, tuate pen hih tua i kikup teng Congress le Senate te ki-etteh in ah ZIUSA a kilam hi cih kong gen kawm in ah, tu in ah kamvaikhakna lungdam mahmah in ah, kamvaikhakna Dr. Khup in ah hong panto leh, tuni i discussion tungtawn in ah ama i a tawpna maw, conclusion in ah. Okay, lungdam ei leh. In, tu tung government shutdown pen budget suai, ci mai leng fiscal year pen October ni 1 pan September 30 hi in ah. In, executive in ah Congress i approve lo budget pen zang thei lo. A huampi a Congress in ah approve in ah tua pen executive Trump lamte in ah a zek, a ning a tawng a zek dan suak maw in. Pawlkhat pen mandatory budget om in ah discretionary mate budget om cih dan hong suak in ah. In, budget lam pen House in a pan den ahi ve maw. Senate pen foreign lam pen Senate in pan den, amah tavuan la zaw deuh cih dan in. Tua dan hi in ah House in a pan in ah. House pan a amau 12 Appropriation Committee ci om in ah, nam 12 a om zel in. Tua teng committee tawh kikum ding in ah, tua khit ciang a kum khat ai ding pen pass ding cih dan a pai zia. Bang ci a hoih pen maw hi in. Ai lo kum khat ai pen a pass loh zawh bel sawt ta maw. Quarter khat cih dan ahi toto. Tua dan a kithutuak zo lo ahi ciang a House in ah CR ci in ah tua mah continuing resolution maw. I sum zek dan dong a pen tua dan a paipai phot ding in ah November 21 ni dong cih tawh a pass ahi ve House in ah maw. Senate a tun ciang a Senate in ah ding a i ci kikumkum in ah, kikumkum ding in ah, kikup a khawl nading a filibuster a cih pen nei se uh ahi ve maw. Cloture zong ci a khawlsak nading a pen vote 60 kisam ding. Tua hi se maw, 1800 khawng a a zat dan in tua pan a 64 ci khawng zong laih to in, 60 cia bang laih kinialnial in, Ted Cruz bang za lam bang in hi le nai 14 set taih bang a debate pai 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 tua dan a filibuster cih dan mah kinialnial kinialnial in ah indefinite dong a kinialnial thei dan ahi ve. In ah sawtna ciang a bill nangawn buai thei ta cih dan ahi cia. Tua pen filibuster dia vote 60 a koih in tua pen parliamentary procedure ahi ve maw, constitution ah zong kihel lo. Ahi zong a zat ngei khat, Senate te a zat ngei khat hi in ah. Tua in a ka ciang bang 2013 in ah, hi cabinet nomination lam ah a deih khat uh pen Republican te nak nial ahi ciang a tua in ya Nebraska a Mormon pa ci mai leng maw, tua pa i majority a sep lai hi in ah tua pen Democrat te in ah tua nuclear option tawh phiat in 60 tawh hawkhat nawn a nuclear option a zat khit uh ciang a super majority tawh pass in ah tua pen confirm. Tua hang a tu dong pen cabinet lam khawng bang khawng ahi lo filibuster om nawn lo in ah tua dan a super majority tawh pass cih zah. Ai, 2017 leuleu ciang a ya Pu Khawm Pau te i state pan ding a gen Mitch McConnell in a zong Supreme Court Neil Gorsuch te pawl a confirm nading a filibuster zikel uh ciang a Democrat ten tua pen nuclear option zang a hi in a tua tua pass ci dan hi. Ai zong tua bill pass lam tawh kisai pen zang ngei nai lo. Ding a dan a Sia Suan Kim i cih dan a hi check and balance om nading bek tham lo a minority right om nading kikup theih nading a maw. Tua om kei le pass ziauziau mawk le simple majority tawh hi mawk le minority te voice om lo ding cih lunghihmawhna tawh tua pen a kep khinkhian dan uh in a zong constitution dan uh kholkhol lo in tua a Sichuan maw in. Tua hang mah zong a phiat nuam cek geigai a bup piau khat sam in a zong a pan masa nuam ding om khol lo in a. Tua ding a vote kim ngah khol lo. In, tu tunga leuleu pen Senate i Chuck Schumer i amah i deihna pen, a pen bang hiam cih leh Obamacare ci a i tel ahi Affordable Care Act maw. Tua pen Obamacare khit ciang a i Covid khawng bang khawng om ciang a pass ciang a tua hin tua a mai kum kipan lamah a expire ding Democrat te mai koih mah ai ve maw. Tua pen kum khat extension ding in a billion 35 bang a bei ding dan ai ve maw tua. Tua ding tua lo a pen filibuster pan a awk khat nuam lo, pass nuam lo. Tua tawh nang maw in. Kum 10 dong bang bel hong hi theithei ding cia Republican ten ngaihsun. Tua bang hi leh billion 350 bang hong hi ding. In, ai zong Republican te in a, tua dan a CR tawh pass photphot ding tua kicia kikum ding ci dan. Hih kum khat pen extension lo a pen ko hih kei nong ci tawh kinial dan suak. In, Obamacare pen amau Democrat te in a amau i bang ci dia, signature dan a ngaihsun in a tua lam tawh, nainganzi lam tawh hong lutpih ci mai leng maw. Ahi zong, hih pharmaceutical industry lam khawng ahi zong bang ahi zong tua lam ahi in a khang in a premium khawng khang in a a lem lohna tampi tak om mate, deductible khawng in a lem lo. In, kete bang in a mi khat nu pen US in a 12,000 val bang zang. Canada bang in a mi khat nu a 5,000 val bang zang. Europe lam khawng a zong 8,000 cih khawng tu. US in a tam zang penpen in ahi zong healthcare lam a pen senpi het lo veve maw. In a tuamtuam tawh hi in a. Zatui man khawng tam man a zah thum bang, ai ke pawlkhat a zah nih bang man ci dan in. Tua teng pen phisian nuam zaw e. Tun a Trump in a Trump RX cih khawng hi zaw maw. Tua hang a hih, ya, zatui lam hawk a ti direct a pia kei un, a mi tung a pia un. Ci a Trump in a tu sung teng a a gengen dan in. Ahi zong i theihsa mah Bernie Sanders ci te pawl a hi, Democrat pawlkhatte pen amah tua lam tawh a lu honpi khat mah ngah ai ciam aw campaign fund khawng. Ahi zong tua lam tawh hin a stock bangin a ngaihsun leng hi zatui lam pen a zah nih a zah thum ci bang khang kei cia. Tua cia i healthcare pen USA pen hoih lo, lem lo, puah ding cih dan tua pen kikum ding, kikum kum to ding dan suak hi in a, tua tawh kisai hong lem ding dan suak hi in a, bang ciang hong hi ding hiam mai lam a bel tua hong hawk khat khat ding hi in a. Tua hi in a tua filibuster pen bel tua ding dong a hong kilem zo dan suak hi in Democrat lam pan pawlkhat in a pan dan suak hi in a tua filibuster hong pass zo 60 sen hong hi leh tua khit ciang bel, pawlkhat tua bel hong pass ding. Ahi mah simple majority tua pass ding in a tua khit ciang Pu Trump in a hong sai ding in a tua pen kha bangzah hiam aw khat pen budget hong om ding uh tua khit ciang kikum kum zel ding uh mah tua pen. Bill vai tawh kisai in. Tua khit ciang in a ka closing nading in a lawmte a ding tawh hun kawk khat gel hong gen zauzau leng in. Biakna lam tawh kisai pen ka dena bang in a, ei teng kikum kum le zong a liberal pen zong te hi na mel thei lo maw in. Ahi zong nung in a hoih ka sak khat in a Chuck Colson in a genna dan khat in a maw tua hi a hi, Charles Colson te Turning Point a thugenna dan khat in Sente numei khat in a dot dan hi in a, US a pen, kei i bang hang in a, no i biakna zui ding ko hiam luat la ding a cih dan in. A ut peuhpeuh zui hawk khat in, ahi zong US pen biblical foundation maw, Judeo-Christian worldview a foundation om pen bel na lungdam mahmah ding hi ci. Bang hiam cih leh Judeo-Christian worldview bek a pen bel collective punishment om lo maw. Biakna dangte ahih leh a bawng a bawng ahih kei leh a tuamtuam maw. Tua in individual right piak a collective punishment om lo a pen bel Judeo-Christian worldview bek ahi in a. Tua i tungah a kiphut ngam a ni om khak pen na lungdam mahmah ding hi, i lungdam ding hi. Na biak nop peuh pia in, ahi zong hih i foundation pi pen a sia zong khap ding in a i om leh pen lem lo. Kei te na bang in a, hih khamul lamte bang ahih leh Sharia law cih khawng bang khawng mah tuamtuam hong om leh in. Koikoi a en leng a UN lam a kipan a human right lam khawng mah ahih leh hih Judeo-Christian biblical worldview sung a foundation pi i deih dong i deih kei dong hih a foundation pi khat pen hong siat leh pen bel tua pen a dah huai mahmah ding. Bangbang ahi zong a mawhte pen a mawhte bek mah hi in a, a huam a collective punishment om lo a individual right omna pen hih ahihna pen manpha mahmah. Tua bul khat pen hong kip ding bel tua bel thupi kha mahmah sak tua khat. Tua khit ciangin ah, refugee right mate. A diakdiak a bang kei bang le ka khuapi khempeuh bang a ut teng maw, a ut lo zong mite na US bang pai thei le bel a deih mahmah mate. Ka khuavai khawng uh zong inn kihalsak tawh bang tawh zong maw cin deih. A food stamp khawng zong aw khat ding deih. Ahi zong number thupi sak kai ve maw. In number i dinmun i deih dong i deih kei zong a le di zong kisai khol lo e. US in a kum khat a sum a ngah pen bel a collect pen tu laitakin a trillion 5 dektak kai ve maw. A zat pen bang a trillion 7 dektak zang in a 1.8 trillion bang pen a val ten a zang nai ve maw. Tua tawh kigawm gawm to, genta COVID pai in a thakhat thu a pen tua teng zek lo ding cih dan, hong zek kei le pen sipuai hong na lan thu kei le sia semsem ding ci ci. Sum zat ci tang zang in a tua pen sum bat pen hong tamtam in a 38 trillion bang suak kai maw. Trillion khat pen billion 1000 ci le tawm het lo. Tua hi ciang a i GDP pen 30 kim khawng bang om in a 100% val khawng hi in a. Tua hi ciang amah lawlaw se pen hong hawkhat pah khol lo, ai hong se pah khol lo. Credit card khawng tat tat in a hawkhat lo, ai zong kum bangzah hiam aw i hawkhat khit ciang bel piatana bel pawi maw kitai thei lo cih dan dinmun hi in. Tua pen dinmun pen lem khin lo. US te dollar zong world reserve currency a kizangzang hi. Sum leibat tam a nei uh ciang a, tua ciang sum leibat zong, gel bang Singapore zong bel sum leibat hau mahmah hi maw. Ai zong amau pen development lam ding zang zaw in a sovereign fund khawng tawh zong in a net worth bang nei nen plus lai ahi maw. US pen a minus pi ung nge ve sia, sia ngen la tampi tak zang. Federal Reserve tawh zong la kinih khin khol lo maw, interest khawng kiam hen la tuamtuam ung hi leh damdam hang hi toto ding cih dan ung kinih ding in a, tua ding mun a pen bel Pu Trump mah bel a kilawm pen le a kituak pen cih dan in. Tua teng khempeuh pen piatana phisian lo pen a phamawh in. Tua dan a zat dan ding bang ding cih pen i zat zat nop hang pen ong lem khin lo dinmun in. Ai zong thakhat tua tong khiam ding cih zong la expand gom kei in a GDP khiam ngawp le zong la ong lem lo ding tua khat. Tua khit ciangin a bang om hiam cih leh Sen ngal om mai ve maw. Sen tawh ngal a kido ai sam lo hang a, trade deficit tawh zong tam mahmah. US tawh trade deficit pen export le import i hawkhat ciang a trillion 1 val bang pen trade deficit om mai ve. Sen bang tawh hi le pen billion 300 kim dektak bang hi in a, tam mahmah in. Tua teng khempeuh pen kinih lo pen bel advantage lo, ei a pan i supna tampi tak om banah in, ai zong military lam tawh khiam lo, khiap ding zong la lem lo leuleu ding, ai cih dan a super power dan a tungah ngom lo ding la lem lo leuleu, ai cih 1 trillion dektak bang military expend na om. Tua khit ciang a medical lam, healthcare lam a zong a billion 1 dektak mah zang ai maw. Tua i cih hoih taka pen a corrupt teng, industry lam teng ong phisian lo a phamawh tua pen. Tua pen alten koici phisian sawm, dite phisian sawm, koici phisian sawm ci om. Tua khit ciang Sente i a dem zawh nading na bang ciang om. I theih dadan mah, rare mineral resources lam mah 90% bang len, 60% bang hawh khat in amau tua a process nading pen US in a zong hih pakhen a hawh khat le zong kum 10 bang kai ding ci len. Ai maw tua lem lo. AI lam khawng zong a kidemdem ahi ciang a, a diak a ship industry lam khawng bang ong hi le zong tua teng pen in, tua teng tawh defense lam khawng zong ong lem khin lo. US in a zong a station ci in a, amah official in a bel 100 val khawng bek dan a tuat lel in, ai zong 750 bang bel nei tuak ai ve maw. Station gam 80 ah cih dan in tua teng a ding sum tampi tak mah a zang hi in. Tua hi ciang i super power hihna le deng a i deficit teng le tua khit ciang in AI lam, crypto lam le tua khit ciang healthcare lam teng va hi ding, housing crisis teng koici phisian ding cih pen a thupi mahmah in. Tua teng a ding hi pen Pu Trump pen amah conventional lam bang ci a paizia a gel dan khat pen hoih sak kikna khat nei kai maw. TikTok khawng pan ai kei le Intel khawng pan zong 10% la in a cih khawng ai kei le tun bang ahi le 600 billion khawng bang hiam maw tariff pan a ong ngah in a cih dan maw, a tuamtuam teng tawh ong hi le pen amah bel sipuai i mai de dai te i kawl i dinmun tawh pen kituaksak. Immigration lam zong pen a thupi mahmah ong hi in a, ahi zong i ngaihsut ciang a pen workforce khawng bang le 17% khawng bang pen foreign borns bang ong hi tuak in. Tua khit ciang thakhat tua bang million 20 val khawng a nesat lam khawng pan a ong lut ciang pen tam lua gawp in ah thakhat thu ah pen hong lem khin lo in hong kibalance ding leh tua khit ciangin ah merit lam pilna lam aw khat khawng tawh zong hong lut ding hoih tak a i balance kei leh i ut bang hong sam lo in ah hih ninsak mang in ah hawh khat mang leh hong lem lo ding in. Ahi zong ding a i cih dan a Europe lam bang ahih leh tu in ah GDP bang hi leh 20 trillion khawng bek om in amau IT lam khawng bang khawng ah innovation maw khangto zo lo uh ahi ve. Bang hiam cih leh socialist lam aw khat in ah in US lam khawng, Norway lam khawng, ahih kei leh Australia lam khawng dan a pen hih distribution of wealth pen a kician a om ding in ah liangko kikim zaw ding dan a tua ciang dinmun i deih leh pen ei Zomite a pan zong i dinmun khat nuam zaw mahmah ding e. Ahi zong Europe lam na pen kiam manawh ding in ah, Sen in ah nguk ding in ah, BRIC in ah nguk ding in ah, currency reserve khawng zong pen control zo lo ding in. Tua teng i deih leuleu leh pen bel Pu Trump te pawl a dan mah zong pen hahkat ding dan ang suak in. In a huampi ah i gam hoih nading le mailam a ding US thahat nading pen bel alte a lam le Pu Trump a lem tawh kibang. A Zomite a ding in ah Zomite cih ciang zong khat le khat zong kibang sam lo maw, al lam hoih zaw cih di lam ahi zong benefit lam ding le immigration lam ngaihsun leng bel di mah ong hi maw. In tua teng kawmkal pen a ngaihsut hak masak mahmah in. Ahi zong kei dinmun bang ahih leh pen a benefit khawng mah ngai in ah tua lam khawng in zong a lem mate. Khuapih teng bang tung leh zong gam bupi a i et ciang in ah pen bel Pu Trump i hih dan pen i gam i kisap hun mah hi in te in ah number don't lie i cih dan mah US i dinmun pen a nambat tungah hi in ah koici phizian ding cih pen politician te in ah a me ngah nading uh teng tawh bang tawh hong hih ual gawp sam in ah zong gam i taktak aw khat taktak te a ding in ah bel tua teng a buaipih mahmah a kipeng thei lo dinmun hi ci in ah mimal muhna hi. Lungdam ei, a sau luat leh sorry. Veina tawh i phot ai ciam aw. Lungdam lua, Cia Kuan Bal em maw, lim semsem, zang nop semsem hi. Dr. Khup, mailam ah zong ZIUSA pen ah no i mapan na sa mah suak ai tak ciangin ah kong thacia lo le thasial het lo a nong amen zel dingin ah ZIUSA board member ta tangin ah ong cial sawnsawn ing in ah, tu-in ah conclusion lam mah ta Pu Suanpi in ah ong nei leuleu leh. Ai, in tam mong gen ding tam nawn kei ci ni na, tam ci le hang zong lah thu bel gen le hang om om ven cin maw. Ahi zongin ah tuni a i thu kikupna tungtawn ah thukhupna a bawl nuam hi le hang, den a ka gensa mah bangin ah ei mite in ah, ahi zongin ah mi khempeuh i nuntak zia pen a hoih le a hoih lo om e. Ahi zongin ah na khempeuh zong i et dan tawh kisai maw. In den a ka gensa mah bangin ah puan zong a kang i hoihna a tuam, a vom i hoihna a tuam. Tua dan hi in koi lam koi lamah ama mun dingah i zat theih leh a hoih cih dih dan khat in ah koih mai ni in ah, bang hang hiam cih leh ei hoihsak tek pen i zat theihna pen tua i democracy a deihna hi maw taw. Ken Democrat ahih kei leh Republican deih ka hih manin ah nang zong na deih kul hi cih dan a kihih pen freedom a cihcih uh maw. Ahih kei leh innkuan khat sungah tua freedom gentehna innkuan sungin gen le hang, nu le pate in hong gen leh zong tate in zong a deih loh hun hong om e. US hi tektek kei, Kawlgam ah zong nu le pa i cihcih dan, nu le pa i deih dan, nu le pa i puansilh mikte in deihsakte a deih lo zong tampi kiom. Tua pen khat le khat i kitheihsiam ding mah a thupi pen hi. Tua ciangin ah bangbang i ci zongin mihingte i nuntakna pen kitheihsiamna a thupi pen danin tua ding maw. In i kitheihsiam kei leh innkuan sungah zong lem lo, khua sungah zong lem lo, gam sungah zong lem lo ci ni. In tua tawh kitu in ah tawm hiah ei mite in pen bel tua mah bangin ah ei mite i muhdan ah pen biakna perspective pan a ki-en ahih ciangin ah i society kilamzia mahmah zong religious, biakna bulphuh society khat hi in ah, na khat peuhpeuh kigen le biakna tawh pen umin um ta kei leng, evangelical pau in ci leng piangthakin piangthak ta kei leng, kituak maw kituak lo cih pen ngaihsut mawk e, bia e bang ci dia, tua dana biakna bulphuh a ki-en e. In tua tawh a kizui in en lehang, biakna vai en lehang, i biakna sungah i conservative taktak hiam? Zomite i conservative taktak hiam cih kisittek dih lehang, tun Zomi sungah a conservative a kici zaw deuhte pen bang i ci mu a maw? Tun i biakinnte en lehang bang ci dia, conservative lo in mimal individual right, ahih kei leh mimal i khan nopna, nopsakna kithupisak zaw e. Biakinn sung khawng en lehang a kua a kua a conservative taktak. Ahi hanga ei conservative lo hang, biakna sung mahmah i conservative lian lo hang, a conservative te cianga zong la a biakna sunga conservative taktakte la ei mi sunga pen kideih pha lo tawh kibang, kideih pha lo ci kei di e. I bang ci dia, i koih dan khat pen bang ci kikoih hiam cih leh, i tuam, i et dan a tuam deuh maw, ahih kei leh bang dan hiam khat a kikoih. Tua cianga hih i conservative cih pen a koi hiam maw? Gentehna Pasian thu a gen nak leh biakna mi a sa maw, ei mahmah zong i conservative hiam cih i biakna piakziate, i biakna paiziate en lehang, Zomite i biakna sungah hihte pen in Lai Siangtho bulphuh lian ei, thuman thutak bulphuh lian ei a cite pen mi i tam mah hiam? Min hihte a tam, hihte hoih ta, hih lamah mi cihna lamlamah a zui huaihuaite pen liberalism hi zaw ai ve a taktaka. Huih mun lamlamah a lenglengte pen liberal hi zaw e. In tua cianga a ei mahmah e, ei le ei a kithei lo i tam cih khat maw, khat veivei khawng i kingaihsut thuai sa ing. Lam khat pan cinin hite tengah kong puaina khat nopah i leitak, leitung pen, i biakna i cih pen gupkhiatna i ngah nadinga a thupi penpen hi. Tua mah bangin leitungah i om sungin ah, leitungah pen khantohna i ngah nading a thupi penpen khat om in. Tua pen bang ci dia, reasoning, thu ngaihsut theihna, ahih kei leh khinkhai theihna, thinking, sia le pha theihna, right and wrong maw, right or wrong, a sia a pha khentel theihna. Tua pen a beisa hun in ah, 1400, 1200, tathong, tul le cih kim pawl lai in ah Europe khawngah biakna kiluanmu luai. Biakna luanmu mahmah, biakna thu vive, tu laitaka Zomite i perspective danin en lehang, vai khat peuhpeuh om leh church in bangci muh, church i muh loh dan pen bangci. Gentehna ahi zong hi, tangthu zong hi, leitung pen beem hi a ci masa pen biakna mite in ah biakna tawh bang khat a ciah a kithat cih khawng maw? Reasoning, Renaissance hun a hong kipat ciah tua panin ah leitung a khantohna a lompi a hong pai e. In lam khat pan leuleu ah biakna sungah pen thu pen a manna omsa, tua thuman i muh theih nadingin ah liberal taka i ngaihsut khiat zong kisam veve. Gentehna Pasian in leitung beem a a bawlsa pen hun khat lai-a pen leitung a beem kisa lo e. Leitung hong beemsak masate pen biakna sungah thuhilhna tawh kituak lo ahih ciangah biakna mite in ah kithat ci mai ni, biakna upna khalh ahih kei leh upna paipih in cih bang dan in ah a reasoning a neite. Tua ciangin ah tua dan in ah a Renaissance hun pan a i biakna sunga pan a ngaihsut theihna, thukhinkhaina hong om tak ciangin ah leitung ci le sa a khantohna hong om. Tua leitung ci le sa a khantohna hong om theih nading ngaihsutna, liberal taka i ngaihsut theihna pen thuman i muh theih nading a i zat theih ding thupi maw? Pasian bawlsa thuman, objective truth ci ding a, a omsa, a kikhel ngei lo thuman khat pen i muh theih nading a i ngaihsut, i zat theih kul hi cih tua le biakna sung mah ah i kisinsak hih tu laitaka zong gentehna a buaihuai mahmah i gen theih cel, nu le nu, pa le pa cihte pawl vai hi zongin ah, Lai Siangtho hua lai pekah a na om khin. Sodom le Gomorrah, Lot te innkuan, Abraham hun lai peka, Mosi hun ma maw, a na om khin leitungah hih mawhna pen. Hih in ah tua mawhna pen tuhun cia zong a kihhuai a hoih lo mah hi. In tua pen lam khat panin ci lehang, party lam khat, party khat lamten tua pen mawhna mahmah hi, Pasian thu tawh kituak lo hi ci hi. Tua pom mah pom ci ni. Tua mah bangin ah biakna sungah zong Samaria mihoih mi thu, gentehna a lawmten a deih loh, cimawh gentheihna a tuak, natna satna a thuak mite i nusiat khat pen mi khatin, Samaria mipa khatin na pi in, na kem na cing. Cimawh dong tuak gilkial dangtak khat huhna zong Pasian nasep hi, na hoih sepna pen Pasian nasep hi. Hih mawhna Sodom le Gomorrah mawhna pen a hoih loh zah khat a i pelh ding zah mah banga zong pawlkhat leuleu in hiah Samaria mipa banga mihoih, mi cimawh dong tuakte huhna pen dong Pasian thu tawh kituak hi. Sodom le Gomorrah khelhna i pelh, i deih loh zong Pasian thu tawh a kituak mah bangin ah Samaria mihoih pa i nasep zong Pasian thu tawh kituak hi a ci om e. Hihte gel pen Lai Siangtho sungah a om tuaktuak maw? In tua ciangah a Lai Siangtho sungah hih thute pen a debate danin pai hi lehang a bei ngei ding zong hi, a baih pak ding hi kei in ci ni. Bangbang ahi zongin ah Lai Siangtho sungah a om tuak, muhdan a tuam tuak ahih man bek hi. In Pasian thu ahih leh nang i kha, ahih kei leh nang i nuntakna, nang pen gupkhiatna na ngah le na ngah loh pen nang le Pasian kizopna pen hih a Protestant lamte i sandan hi zaw deuh maw? In tua lo in ah siampi tungtawn a Pasian tawh kizop pen thu tuam khat ci ni. Tua pen Pasian thu, Pasian thu ahi in ah i mihing nuntakna sungah pen zong ei i ngaihsutna suak taktak i ngaihsut theih ding pen, ei mihingte i khantoh nadingah a kipan, a kisam masa pen hi. Tua ahih manin ah a tawp nadingin ah Zomite sungah pen ahi zongin ah hih koi, nang koi lam, nang koi lam cih zong hi kei, kei zong koi lam, kei pen kei lam, koi lam, nang pen tua lam cihte sangin ah i kitel siam a, i kitheih siam a mata, i biakna pen biakna an koih in ah i mihing vai pen denin Mamdani thu gen hangin ah a biakna ah lutun a minam in ah India mi ci ni. Tua dan in ah i minam le i biakna zong, ei zong biakna teng, ei teng bang zong, ei a teng bang zong a pawlpi in ci lehang zong kibang khin lo thei e maw? A man pen kituh ni ci le lem khol lo mai thei e. Tua mah bangah zong mite in amau a tek man a sa mawk hi mawk in. In tua ciangah tua pen i kitel siam pen leitungah kilemna a om thei ding pen hi mai dingin ah kei bangin mu ing. Tua ahih manin ah ei mite in zong dena ka gen a tawpna dingin ah khat hokhupna hong gen kiau ning in ah Republican te ahih leh piangthak ding, Pasian thu tawh kituak sinsen ding cih bangci dih a, muhdan le Democrat te ahih leh piangthak lo ding, Pasian thu tawh zong kituak kei cih muhdan pen zong man den lo hi, man lo ding hi maw? Bang hang hiam cih leh Republican sungah zong a piangthak lo hon khat om mah bangin ah Democrat sungah zong Pasian thu a um mahmah, Pasian nasem mahmah, a muanhuai mahmah mi tampi om hi. Tua ahih manin ah langsawi, langbai upna sangin ah a kibukkim nuntak zia khat, a kibukkim upna le a kibukkim muhna tawh na i pai theih kei leh i biakna nasep ahi zongin ah i minam vai-ah zong lem lo ding hi cih tua ken hong gen nuam ing ei, lungdam ei. Lungdam ei Pu Suanpi, lim semsem ei. Ina tuna Pu Suan Kim ina tawpkhakna tawh nong lak ding ina maw. Lungdam ei le, kei zong khuh pipi, Zomite i it man le, ei zong lah pau uk pawl, thugen khong uk pong, pil ngei lopi khong a, thugen khong uk pong pawl kaih tak ciang a. Telsiam un la. Gen khelom le zong telsiam un la. Pu Khawm Pau na gensak pak di va hehpihna te them khat. Na ken ama khit ciang closing bawl, thukhupna bawl pak ning maw, lungdam ei. Pu Khawm Pau hong zom aw le. Ei, kei bel ka gen nop om nawn lian kei ei in. Ok. Dena Pu Suanpi cih takin ah biakna le politics pen, comment na zong pawlkhat mu ing in ah, USA gam pen, Christian gam hi, Lai Siangtho tawh kiphut hi, a ci zong om in ah, man dua tua pen dena Doctor Do Khup cih bangin ah a kipsuak ding pen deih mahmah hang maw. Deih mahmah hang. Tuate makai piangthak, makai Pasian a zahtak mahmah, Lai Siangtho tawh kituak sitset vive zong deih mahmah hang. Tua pen ei biakna lam pan i view hi in ah, tua bang dan i deih leh, mata, thu nakpipi a nget ding, mission nakpipi a i sep ding hi inteh cih tua kei lam pan, ka muhna hi in ah, a kumpi lam, a leitung thu lam pan bel tua dante bek deih, tua dan deih lo i cih mawk le bel ei pen thukhun palsat le, zong a racist pian suak ve hang maw, minam deidan suak ding hi ve. In, tua pen leitung thu ah a kilawm lo khat hi in cin. A hoih a piangthak le a gina Pasian a um Lai Siangtho tawh a kituak mahmah, mata, i deih leh thu nakpi taka i nget tek ding hi inteh cih leh, en bel a gei khawng cia mudah pongmawk in Lai Siangtho a bel a taktaka, zi khawng zong a kima thei lo hi ve maw. In, piangthak i sak tata khawng, zi tam nei tata khawng hi mawk in tua khawng zong amah i Lai Siangtho tawh kituak mah diam. Ya, Doctor Khup in thei zaw in cin ah. In, Lai Siangtho bang kei simna ciangah zi pen kimawk mak thei lo. In ah, i udu cia khek ziauziau thei lo. Mata, i khek ziauziau le Lai Siangtho tawh kilehbulh kilkel cih dan, kei san dan hi. In, a huam kim in en leng, man is no perfect a cih dan mah, a kicing bel kuamah om kei maw. Ahi zongin ah, a hoih pen Lai Siangtho bang hong tangtung hi le pen tua sang hong sia zaw tektek ding hi mawk ahih manin ah, kidal zo khol lo kha ding. Ahi zongin ah en nakpi taka thu i nget ding le ei le Pasian i kizopna a sian mahmah ding tua pen thupi sa zaw ing ei, lungdam ei. Lungdam ei Pu Khawm Pau. Pu Kim Pu, hong gen aw le conclusion. Kei le, ei sungah, naupang pen hi ing in, Zogam ah naupang pen mehgol tawi ci-in ah, themcik kai hak le lang telsiam lai, minute 2 minute khawng tawh zong a man le lah lungdam ko in ah. Denan news, i gen filibuster vai, shutdown vai i gen na bilbel ah. Tuna, Democrat te giat in letmat thuh pia i ciang amau thukim khin i ciang a maw. Government shutdown pen a zo ding hi in, a yang Texas senator pa, nai khat le lang khawng kai lai ding kici. Tua ciang a official a government shutdown bei nai lo. Tua tak a Obama signature Affordable Care sungah tua tax credit te bel pha lo kici. Tua ciang, gen thei hang in a dang bel tampi tak om kha in cin. Government shutdown hong bai le bel lam khat pan a zing khawng ciang stock te khawng ahi zong a tuamtuam te khawng zong hong eng hethat ngel ding hi cih khat pen a lunglut te ding in a thangah huai zaw deuh dingin um ing. Tua ciang, Doctor Khup tawh ka kizop ngei khol loh hang tuni a debate ngangngang hi lo, a debate bang hi leng ka panmun uh a kibang hi na. Ka gen nop dan uh na kibang peuhmah hi. In kei bang, pro immigrant hi, immigrant law hi leh Marco Rubio te khawng mah a kibang a, ki liberal peuhmah a diak a Democrat te stand pen a kideih zaw hi pah ziau immigration law ah. Ahi hang a foreign policy ahi nak le bel Democrat te pen deih zo vet lo citciat se kai ve. America mah ci pungtang tua khat ka lungsim sung om den in maw. Dena a gen, Dr. Khup in a gen thupi ka sak khat, highlight khat ka bawl nop pen, socialist ai kei le liberal democrat ai zong maw, socialist ai zong gam, gentehna Canadian ai zong ina, Scandinavian gam tuamtuam, Europe gamte khong ai zong en le hang ina, deihtak ina capitalist hi lo ai ciang vua pil kei ina hau mahmah ding hi leh, government ina za 40, 50 bang la suk ding ai ciang a, tua pen Silicon Valley ang tai maw koi ve ua. Elon Musk bang Africa pana Canada, amah Canadian citizen pen easy lua. A om suak thei hi ve ut le maw. Ai America Silicon Valley ang tai tantan uh. Mipilte taktak America Silicon Valley ang tai tantan uh pen lam khat pana hi free market ai kei le hi capitalism i cih a diaka Republican lamte stand hi gige cih tua lamah en etsak pong nin a gum dan dingin luat la leng maw. Tua deh, dena Trump tawh kisai Dr. Khup in a gen lian pen ken zong khoih ka sak mahmah, ka gen det hi na. AI lawka Senten AI tampi tak bawl napi in, ai hanga Taiwan te, American Taiwan, Jensen Huang i Nvidia te i chip pen Senten dem zo vet lo. Intel, TSMC, Samsung na dem tuan lo leuleu. Tua ciang amau a pen intelligence AI bang a bawl uh hanga damning taktak lian, siatna a nasia taktak a bawl zo ding taktak pen American control zawh loh ding taktak pen American Silicon Valley mah pan hong pusuak veve cihte khawng in kidemna lianah gentehna nuclear a kibawlte khang, hypersonic a kibawlte khang, American hypersonic kan a tu tadih a dem luat tangtang ding om tuan sam lo cih khawng. Tua ahi hangin ah gam pen dena Dr. Khup in zong gen mah hi, surplus, sum pen surplus a tam semsem cianga gam hoih semsem mawk a cia tua lauhuai. Tua hanga Trump i policy, kei bangin Trump pen biakna lam pan hoih ka sak het lohna pen khat gen pak liangin ah a tam masa lai Hillary tawh kidem lai vua, ki conservative sak nuam lua ne Lai Siangtho a gen leh Corinthian gen nuam pen Lai Siangtho ah Corinthian i cih cianga bu khatna bu nihna pen First Corinthian, Second Corinthian kici pen Trump in ah 2 Corinthian khawng mah na ci pah malam ahih cianga sumpi khawng pen hi cia a khuta lawnglawng in ah a kimawl bang kei e. Biakinn khawng pai cia cih cianga amah pen biakna mi taktak bel hi ngeungau sam lo, a kibawl tawm biakna mi hi gige zaw in maw. Ahi zong conservative a kibawl hi na. In tua lampang pan biakna mi ngeungau hi tuan khol kei. Tua ciang mainstream Republican zong hi tuan kei. Tua in Republican in zong amau tum taka haksatna nei. Democrat ten zong tua bang lian mah. Democrat te pen socialist banga a kiciapteh pian hangin ah socialist a kiciapteh taktak ut tuan lo tua hanga Bernie Sanders te khawng nomination a ngah ding ciang phal tuan lo tua hanga nominee, candidate honpi khat in drop off ngeingai a, Joe Biden te khawng ana endorse ngeingai uh pen Democrat sungah zong amau tumtakin socialist a uang lua pen phal lo. Tuna in zong Obama in zong Mamdani khawng na hopih kei in ah bangteng kigenpih cih pen tu ciang aman zong bel gen liang khin tuan kei nei zong lunghimawhna zong om lel inteh. A hang pen America in pen capitalist ai kei le free market kinak zat ahi tawh kizui a, Democrat ten socialism a deih zenzen hangin ah American socialism le communism kimuhdahna huhau in ah, Democrat ten zong pen socialist le communist cih label tawh kiciamteh nuam masa tuan het lo uh cih zong kidop ding om in tua. In tua bangin gen to le hangah hi takah Republican i a diaka conservative te standpoint foreign policy thupi ka sak pen Trump i tariff zong a thupi dan hi in a hiang zo lo dan in tua ding kei muhna cianga pen rare earth piahtana Dr. Khup in a gen len mah rare earth buaina pen Sen in ah 70% pen a gam sung a nei. Tua khit cianga leitung Burma khawng, Thai khawng gam tampi tak panate pen a kong ciante pen Sen gam mah refinery a nelsakna, a hoihsakna Sen gam mah kibawl ngiau ahih cianga 90% control. Tua van khempeuh pen America a diaka van hoih khempeuh kizang hi electromagnetic radar, fighter jet, jet fighter, hypersonic mun khempeuh kizang ngiau ahih cianga tech company khempeuh pen tua hua April kha tariff hua wa ka stock khempeuh ke zihziah cih cianga pen tech company khempeuh pen a lawh zo sinsen hi in tua tariff tawh kisai pen a na lel gige a South Korea Trump a va pai ngiat cih bangin zong bata kipian thei in cin. Bangbang hileh Soviet Russia pen a hat mahmah kilalsak mahmah laitak mah in zong US in a khe a kengsiah nading mah, a puk theih nading mah na zong thei veve. Xi Jinping khan lai maw, a sih khit ciang maw, hun khat teitei ah Sen zong pen US in kengsiah zo ding hi ci bel ken um ing. Tu tunga bel Trump in a kengsiah nop hin siah zo lo tawh kibang maw, tu laitak lian ciang a hiang tun deal hong bawl in, kum khat ciangciang buaina kipia lo ding cia deal hong bawl cianga Trump in a lel hi gige maw. A tua deal pen in stock themkhat hong cidamsak kik ding, government shutdown in hong kihon kik le stock themkhat hong cidamsak kik ding, nute naute, an ngah lo a mate, an kihawmna a paite zong themcik lungnuam zaw deuh ding bang ci le food stamp te khawng zong hong kihong kik ding cih bang teng in gen ni na. Tuni i gente, educational bek hi a, hih pen political debate hi lo in a, educational, Zomite dinga i phawk khop theih ding, i muh bante, i phawk khakte a kigen sawn hi hang ci-in a, tuni ka thukhupna tua teng tawh hong gen ing. In mimal kim i omna tekah dam tek ni, Topa'n thupha hong pia ciat ta hen. Kai, kam khat kam nih a behlap nuam giugiau i om hia? I om kei le lungdam peuhmah in a, kei thugen ning hi lo kai ciang, puah ding zong kei sangin a ka muan zawk vive na uh tak ciangin a, puah ding zong om kei in, mai kal tu bang hun tak ciangin a mipite maw, tu bang hun tak ciangin a hih ZIUSA Facebook media panin a, Peace and Reconciliation cih thulu nuai-ah Zomi Initiative for Peace and Reconciliation min tawh a hot mahmah topic khat mipi in hong ngen ahih tak ciangin a ZIUSA i cih mah bangin a kuamah deidan nei lo hih teng panin a kilemna omsak ding cih tawh kizui in a sim le zo om takpi mah hiam, sim mi zo mi om takpi mah hiam, Cimnuai pan a kua teng piang i hiam, awkaih pen in minam hiam, ahih kei le Kawlgam a 914 te, 421 te pen hih USA gam ah a kizang thei lai ding hiam cihte tawh kisai in a, a kisai mi teng tawh hih bangin a, Zomite sungah Lawm Thawn Kham in a phuahna sim le zo kikhen kei ni a cihna dungzui in a, sak mi khang mi kikhen kei ni cih a cihna dungzui in a, ZIUSA in a Peace and Reconciliation ah mawhpuak hong piakna dungzui in a tua tawh tua bangmah in holimna om ding ahih tak ciang mipi in tua hong ngaksak un la, mailam ah Dr. Khupte, Pu Suanpite, Pu Suankimte, Pu Khawmpaute in zong, hih bangin a na pilna uh hong hawm sawn zel un cih tua teng tawh lungdam kohna le mai kal a ding zong kilemna ding ahih ciang kilemna a deih teng tawh za a za kilem zo nai kei ni hiam, a deih zahzah tawh Mangte in a something is better than nothing a cih mah bangin a, thakhat in a za a za in a ZUZO le ZIUSA kilem zo tak kei ni hiam, kilem ding a langah, a langah a deih om tuak hi ci tawh a deih teng kiho limlim, kiho limlim in a kalsuan ni cih tawh tua, tuni tak tua teng tawh kivaikhak ni in a, chief guest khempeuh nak pia tel lungdam ei. Mailam ah ZIUSA in a kuamah deidan lo in a kilemna ding le hih bangin a mipil misiamte tawh holimna kinei toto ding hi cih tua teng kam hong vaikhak ning. Vekpi hong en khempeuh le hong share sak le hih teng a chief guest khempeuh Topa'n thupha hong pia kim ciat ta hen aw.